Lah lamo kami dek babansi, rabab tasanda di pamatang. Lah lamo kami dek mananti, mananti rombongan malam bagurau nan alah datang. Kinari bukan kinari sajo, kinari nampak dari rang tiku. Kami manari bukan manari sajo, maokkan siriah langkok dalam carano. Siriah sacabiak mintak dikunyah, manihnyo nan sampai ka sabatang tubuah. Sada sacupu mintak dipali, tandonyo kito baputiah hati. Gambia sabuah mintak dipipiah, di situ tando bagadang hati, sirahnyo pun tingga di ujuang bibia. Sungguah pun banyak siriah di balai, saketek dalam carano, rila jo maaf mohon barikan. Ya, tepuk tangan yang meriah. Wow, luar biasa sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo baliak kito di Malam Bagurau, bagurau kito malam ko. Nah, dunsanak, di ma sajo barado, basuo baliak basamo One Tina dan juga basamo adiak-adiak penari pasambahan kito. Sebelum adiak-adiak ko disuruah tulun, Ontin ndak surang doh dunsanak, karena di Malam Bagurau edisi malam kini ko, Ontin akan ditemani duo perjaka tinting alias ABG, ABG nan baru hadir dari Korea Selatan. Langsung sajo kito panggia Mak Ciwel. Iya. Iya. Ah, tu. Iya. Iya. Surang lai. Butuh pendamping ciek lai. Ya, Mak Adang. Mak Adang. Mak Adang. Iya. Mak Adang. Ha, konyo Mak Adang ya. Iya. Alhamdulillah, kito basuo di Malam Bagurau. Bagurau kito malam ko. Oh, bagurau kito malam ko. Ah, tu ah. Jadi, dek karena Ontin lah ado kawan-kawan. Nah, silakan, terima kasih adik-adik penari. Ya, terima kasih adik-adik nan kamek-kamek. Ah, tu ah. Rancak-rancak bana ko ah. Rancak. Ya. Iya, nah. Iya, iya. Ya kan? Ya, ya kan? Iya, baa raso parasaan Mak Ciwel jo Mak Adang? Ndeh, ndak tangguang parasaan. Sanang bana ati mancaliak kamanakan awak tadi, Cai. Maju ka muko lah, jan mundur. Yo, rancak-rancak, lembut-lembut tarian itu. Oh, iyolah, Madang. Karena awak di Malam Bagurau ko, yuk, nan takah-takah tu dihadirkan. Batua, nan rancak-rancak untuak, namo, pamirsa, namo? Pemirsa. Ah, pemirsa. Pemirsa. Iya, pado malam kini ko. Tangan harus malayuk-layuk gitu, nak. Malambai-lambai. Adang lai pandai manari? Dulu lai, kini ndak lai. Dulu lai. Tagang sado. Mak Ciwel? Oh, ndak. Ndak, ya? Ndak. Oh, ndak pandai. Ndak pandai. Oke. Jadi, kini ko, untuak lebih menghangatkan suasana awak malam ko, Mamak. Yo. Yo, awak kan kedatangan penyanyi-penyanyi lengkap. Oh, penyanyi lengkap, ya? Iya, penyanyi lengkap. Ado dari Korea. Ado dari Cina. Ado dari Cina. Ado pulo dari India. Dari Ambon nampaknyo dah, legendaris nanti. Legendaris ndak? Penyanyi lamo ndak? Penyanyi legendaris ado pulo. Ado lah. Iya, iya. Karena di Malam Bagurau ko nyo memang yo bacampur. Langkok. Langkok nak, Mak? Langkok, langkok. Ah, tu ah. Iya. Ado pulo penyanyi-penyanyi pendatang baru. Iyo. Di kancah belantika, Mak. Kancah belantika musik ranah Minang. Ah, tu ah. Ah, kalau belantika musik, pokok ado musik lah. Iyo, pokoknyo masuk-masuk kancah lah, Ya. gitu. Sajo kau kancah gulai kambiang sajo, Iya, kancah lagu, ya. Iya. Kancah gulai kambiang tu hari rayo haji, Mak. Iya, iya. Iyo, ado Leo Sanita. Leo Sanita. Iyo. Iyo, kamanakan Mak Ciwel. Ado lo seorang pencipta lagu. Oh, Mamak Ambo. Mamak Ambo. Iyo. Iyo. Ah, ado pulo baliau tu, pokoknyo lagu-lagu baliau ko lah lanyah dilaguan urang. Lanyah? Lanyah tu mukasuik e lah dilaguan taruih. Oh, alah, lagu. Kasadonyo panyanyian malaguan lagu baliau ko itu, ah. Oh, itu. Ado pulo dari Cino, Anton. Anton, ya, dari Cino. Ado pulo dari India, Zik Jambak. Zik Jambak. Ah, Zik Jambak. Ya. Kalau baso Anton ko, Tang Cek Lu je nak. Iya, Tang Cek Lu. Iya. Ah, ado pulo penyanyi kito dari Kalimantan, Awang SPD. Ah, iya, Awang. Awang, ah? Awang SPD. Awang SPD. Iya. Tu Ambon tu. Hah? Dari Ambon. Dari Ambon, ya. Nah, tanpa kito tunggu lamo-lamo, Mak. Ya. Langsuang se wak imbauan nan ka balagu ko dulu, banyo. Sia ko lah? Diimbau Izik Jambak dulu. Izik Jambak, ya. Iya, langsuang kita persilakan dengan segala hormat. Ya. Ndak mangganggu kehormatan beliau. Bia angek suasana. Bia angek suasana. Iyo, sudah tu baru wak mintak Mak Puluang duduak bawah tota wak tigo situ, wak. Jadi malah. Langsung kita minta untuk Zik Jambak ya, untuk membawakan sebuah lagu nan alah dipersiapkan dari Dari tadi. 7 tahun nan lalu. Ya, dari kemarin patang lah. Ya, tu lah. Dari kemarin ke patang ya. Iyo. Oke lah, mana dia Izik Jambak ya? Ya. Oke, Zik Jambak. Ya. Izik Jambak, alai Zik ko, bantuak-bantuaknyo Izik Jambak ko. Mak, kama mic kito tadi, Mak? Mic. Manyo, Mak? Alah. Alah, nyo tingga lah. Ah, langsuang sajolah, oh, kito saksikan penampilan Izik. Iya, Kak. Jam bara mendarat tadi? Tadi mendarat jam 2, tibo di Padang jam 4. Oh. Oh, lai dakek. Alhamdulillah, iyo, dakek di India. Kecek ambo tadi mendarat jam 2, pai jam 3. Ah, kan payah awak. Oke lah, dunsanak, mari kita saksikan Izik Jambak dengan lagu nan alah dipersiapkan. Kito tetap di Malam Bagurau. Oh, pado tadi? Bagurau kito malam. Oh, bagurau kito malam nan ko. Iyo, lagu Izik Jambak, ya. Ya. Ah, judul lagu Izik? Dendang Perantauan, Kak. Dendang Perantauan. Ya, Dendang Perantauan. Ah, mari kita saksikan Malam Bagurau. Bagurau kito malam ko. Iya. Kita duduk. Oke, satu tembang dendang saya coba hadirkan buat menghibur pemirsa yang ada di rumah. Gajai lapeh nan dari Muaro Kalaban, ka Solok alun lai sampai, jalan balimpih nan basuo. Handak manjalang guguah sarai, antah di ma jalan nan ka luruih. Tabedo bana malah badan dia, tiok kako tabangkalai, lah dipacik lapeh juo. Dima bagawik tagurajai, tagak di nan kareh dia, tagak rubuih. Di maninjau padi lah masak, lalai batang kapeh batimpo jalan. Hati nan risau den bao galak, oi sayang, nan bapandai manganduang hujan. Pado mananam lalo balambau, di kanduang elok si sawi den tugakan. Pado mananam lah hati risau, di kanduang elok nagari den tinggakan. Hari nan sadang patang-patang lah, lalai nan badendang parintang rusuah. Padonyo bansai den bao pulang lah, oi sayang, eloklah rantau den pajauah. Makan izik ya. Iyalah, One. Ndak. Izik itu loh. Iyo. Ndak, Ontin penasaran bana. Itu tuh kok namonyo tuh Zik gitu loh. Zik. Kurang I ciek lai, Kak. Ziki. Izik. Izik. Emang yo Izik yo tadi tu Ontin manambahan si tu. Ambo lah ngeceang ka One tadi, baso itu Izik, jembo. One Zik, Zik se. Izik. Iyo, ambo mangeceang ka One tadi Izik. One nan mangeceang ka Mak Ciwet Izik, awak imbau Izik tadi jo. Oh, baitu. Berarti salah sampaian. Mangkonyo kamari tadi kan Izik baimbau. Mangkonyo kamari ndak bitu, Zik. Iyo, Pak. Kalau Zik tu kalau di jauah bunyi baso Inggris danga yo, Pak. Bunyi baso Inggris? Iyo, zik, zik. Zik. Enam kan? Zik, zik, zik. Apanya yang zik? Ah, betul dah tu. Zik pakai jambak ndak? Izik saja? Itu jambaknyo dari suku, Pak. Oh, di duku. Jambak di duku. Oh, jambak di suku. Oh, suku. Izik kalau bara sekolah, Ro? Kini alhamdulillah lah semester 8, Pak. Lah semester 8. Sangko tadi kok anak kelas 1 SMA aja baru. Ngeneang se nak. Ngeneang, ngeneang bana kuah. Kelas 2 baru tu mah. Apo nama dang? Kelas 2 baru, kalau semester 8 tu kelas 2 tu. Iyo, betul. Lah semesternyo lah semester 8, di ma lo kelas 2. 2 tahun baru nak. 2 tahun tambah 2 tahun lo, Pak. Oh, berarti 4. 4 tahun tu, Pak. Iya. Kalau boleh tahu, kenapa memilih genre dendang? Kan banyak anak-anak mudo kayak Izik ko lebih memilih slow rock, pop Minang. Ah, tu ah. Ah, baa kok memilih dendang? Yo, keluarga sadonyo suko dendang sudah. Mulai dari ayah, ibu, uda, kakak, adiak pun penyanyi dendang sudah. Oh, penyanyi dendang, ma kampuang? Awak kampuang Pasaman Barat, Kak. Pasaman Barat. Iyo, Pasaman Barat. Sakampuang mah Banduang ketek ya. Itu samo aja, Pak. Itu samo ya. Wak Padang. Oke lah, terima kasih, Izik. Oke, Kak. Silakan diagiahkan aponyo ya. Ah, oh, agiah ka Madang ya, mic-nyo. Ayo, makasih, Izik. Makasih, Zik. Lelok ya, lelok. Jangan sampai tatumpok lo. Ah, tu ah. Ah, lah, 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 lah. Nah, itulah dunsanak penampilan yang pertamo. Dari Izik. Dari Izik. Yo, jan rantau di pajauah je, ancak sanang se di rumah. Ha, itu lagu e tadi. Amak. Jan rantau di pajauah, ancak sanang se di rumah je. Inyo lagunyo ndak ado lagu rantau dan pajauah. Itu kecek liau tadi. La ilaha illallah. Tadinyo lagu dendang parantauan. Iyo, itu isie nampak di syair itu, di jan rantau di pajauah, ancak sanang se di rumah. Oh, batua tu. Ah, indak itu doh, oh, Mak. Daripado awak apo, Mak, binguang-binguang, awak suruah se lah pencipta lagunyo tu duduk di situ, di bangkuang itu, ah. Iyo, kami minta Mak Samsir Pulungan, ya, untuk duduk dengan segala hormat, babincang-bincang samo kito. Babincang-bincang manjo, kan baitu. Ya, malapeh parintang-rintang hari malam. Parintang-rintang rusuh. Duduk siko, Mak. Iyo. Duduk siko, Mak. Iya, Mak. Ayo. Ya, salam dulu, cek, Mak. Ah, iya. Iyo, Mak. Ah, silakan, Mak. Silakan, Mak, duduk di bangku angek ya, Mak. Ah, tu ah. Amak di tangah-tangah ya. Amak tangah. Mak Ciwel di ma, beko? Sinan. Tanang, dia pun pondo-pondo sudah situ, beko. Ah, di duo, di tigo. Ah, di Amak di tangah. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Ah, pas. Adangnyo langsung sajo duduk lah. Iya. Bantuak nak masalah, seh. Bantuak nak masalah, San. Ah, iyo cakap itu. Ah, kalau baitu, Ban, awak bae lo ansua duduk sinan buliah maraso takawanan lo mamak dek awak. Oh, betul. Iyo. Oh, jadilah. Ah, awak duduk siko lo. Ah, deh. Onengkin. Ah, tu. Ah, tu, ha. Halo, assalamualaikum, Mak Pulung. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Mak Ciwel, emang iyo Mak Pulung panggilannyo ko? Ndak, Mak Samsir Pulungan. Oh, Mak Samsir. Mak Pulung, kami dulu Mak Pulung beko lain pengertiannyo, urang keceknyo pamuluang lo beko. Oh, kato. Ah, lain pengertiannyo. Alau, Mak. Ah, tu. Alau juga. Den, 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 den. Ah, tadi tu, Mak, kan lah lagu tu kan dilagukan samo Izik tu. Iya. Itu tu lagu, salah satu lagu Mamak atau bukan? Ah, kebetulan indak. Kebetulan indak, ya. Indak, indak. Itu kalau ndak salah itu Alkawi punyo. Oh, Alkawi punyo. Oh, iyo, Alkawi. Iyo, Alkawi, ya. Alkawi. Tadi lah kecekan mah, ya, Alkawi punyo. Alkawi punyo Mada. Iyo. Ah, jadi lah, alah barapo lamonyo Amak bagaluik di dunia permusikan ranah Minang ko? Ondeh, kalau itu nan ditanyo, iyolah lupo, Mamak. Hah? Lah lupo mamak, ndak tetong lah dah. Ndak tetong lah, ya. Ndak tetong lah. Sajak banyak rambuik di kapalo. Iyo. Dan mungkin juo, dan mungkin juo neh, lagu we pun ndak tetong banyak lai nak, Mak, ah. Iyo, betul, betul. Iyo, ndak tetong dah. Ambo paliang tahu bana lagu mamak ko yang paliang anu bana, itu pun ambo acok malaguan, walaupun salah-salah gai mambawa. Apo lagunyo? Anu ko namonyo Simpang Ampek ko mah. Batua bana. Ah, itu. Oh, Simpang Ampek. Simpang Ampek suko mananti. Itu atau Ah, iyo, itu. Nah, nama. Nah, anu, Simpang Ampek. Ah, Simpang Ratok Pasaman judulnyo. Ratok Pasaman, mah. Simpang Ampek suko mananti. Oh, tu tu. Ya, kato. Oh, itu tu lagu ciptaan mamak tu? Ah, iyo. Tolong alah iyo. Ah, tu ah. Tolong alah iyo, ya. Mangalah yang manolong. Salah satu memang, salah satu. Nah, dunsanak-dunsanak nan di rumah atau pemirsa di rumah, yang di ma sajo barado, bagi nan alun tahu sia bana pencipta lagu Ratok Pasaman ko, konyo. Mak Samsir Pulungan. Mamak kito, Samsir Pulungan. Itu tu sajak tahun bara Mak ciptakan tu? Kalau ndak salah, antah alun lahia mungkin kamanakan lai dah. Iyo. Iyo, alun lahia. Ndak, batanyo mamak dulu. Kamanakan lahia tahun bara? 86. Lagu tu mulai dibuek tahun 72. 72. Oh, 72. Oh. 72 tu ambo tu wakatu itu masih di SD, kamanakan. Baru SD. Baru SD. 72. Jadi, nan kamanakan ambo nan banamo Netina ko masih nyo bawa-bawa jo dek ayahnyo. Bawa jo dek ayah. Nyo sosong dek ayah, nyo sosong baru. Iyo. Ayah ko kan sayang ka awak, kan gitu. Oke lah, Mak, awak tahan dulu perbincangan awak ko, karena masih banyak nan ka dicukia-cukia lai, ya. Iyo. Ah, tu ah. Marilah kito sambuik sajolah penampilan yang berikutnyo. Ado tari piriang, Mak. Tari piriang. Tari piriang. Kalau tari piriang ko karya Andam Kuriah. Andam? Kuriah. Kuriah Handam. Kuriah Handam. Ah, tu ah. Kuriah Adam. Kuriah Adam. Adam. Awak kalau, iyo, iyo, kalau dakek-dakek, dakek ABBG ko agak-agak jaim awak. Jadi, dunsanak-dunsanak, langsung sajo kita saksikan tari piriang karya Huriah Andam. Mari kita saksikan di Malam Bagurau, Bagurau Kito Malam Ko. Iya. Iyo. Oh, ndak juga. Tadi, Tari Handam Guriah. Handam Guriah. Iyo. Handam Guriah. Guriah Handam. Guriah Handam. Padiak Mamak lah elok situ dulu yo, Mak. Guriah Adam. Guriah Adam. Adam. Yo, Amak elok-elok situ dulu yo. Yo. Oh, iyo, iyo. Iyo, iyo. Madang, Madang sampiang ko, ha. Madang bisa sinan. Iyo. Madang bisa ka sinan. Carito no kito ko Ontin ko, ratu. Ratu, ya. Ratu malam kini ko. Dikapik dek rajo. Ah, dikapik dek dayang-dayang. Oh, dayang-dayang. Gitu, ah. Ndak jadi rajo doh. Ndak. Ah, kini wak bacokan komentar dari media sosial dulu, Mak. Jadi malah. Ado nan bakirim komentar ko, ah. Ipat. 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 Ah, acek liau. Ah, asli ambo da Uni, ambo urang Solok, Saniang Baka. Oh, Saniang Baka. Saka lalu, sapo lah dulu urang Saniang Baka ni? Yo, Saniang Baka kasaluruhannyo salam dari Mak Ciwel dan juo salam dari kami di siko, Malam Bagurau. Kan ni ado, ai. Ka sinan. Ayo. Ah, Malam Bagurau, ya, pado malam kini ko. Pokok e salam kasaluruhan urang Saniang Baka. Ah, tu ah. Ado pulo yang menonton Padang TV malam ko. Salam dari kami kasadonyo. Tu nyo dang. Tu kah, tu nyo dang. Seluruh penonton Padang TV. Ado lo cek lain Madang, ah. Arisandi Indra, agiah. Agiah keceknyo. Yo, agiah. Yo, berarti disuruh agiah. Beko diagiah, saba yo Sandri, beko kami agiah samo-samo. Ah, tu ado pulo Ipat lo cek lain ko, ah. Agiah taruih goyang sampai pagi. Jadai. Ah, tu yo. Ado pulo Joni Dabo Ribo. Ah, Joni Dabo Ribo. Agiah, Mak. Disuruah agiah juo. Jadi nakan. Itu agiah beko. Ah, tu. Tanang. Sabalun penyanyi berikutnyo nak, itu agiah. Iyo, ado lo cek lain, lambuikan, Mak, ceknyo. Ah, lambuikan mic ko rusak lah nyo. Iyo, bukan. Lambuikan ampehan kecek. Oh, ah, tu ampehan mic ko. Antuang kapalo ceknyo. Oh, kapalo, ah. Iyo. Oh, diantuan berarti di bawah. Ado pulo Momoy Edrika. Momoy. Momoy. Momoy Edrika. Momoy, ambo dari Payakumbuah, mantap bana Padang TV ko. Iyo, malah tarimo kasih. Apolagi di Malam Bagurau kini nan ko, ah. Iyo. Dan tarimo kasih pulo untuak dunsanak-dunsanak nan alah mangirimkan ampunyo. Iyo. Nak, Madang? Yo, iyo, iyo. Baliak lo ampu lo untuak dunsanak kasadonyo yang manonton. Cubo caliak ampu Madang lo. Ah, ko ah. Manyo, ah, ko ah. Ah, lempak kan? Nampak, nampak tu dunsanak sadonyo yang manonton Padang TV malam ko. Ah, ado Awang SPD nyo lah tasanda tu mah. Iyo. Karena paniang baru turun dari pesawat langsung ke Padang TV. Turun dari pesawat. Iyo. Dari Papua, langsung ke Ambon. Papua Barat, ya? Iyo, Papua Barat. Ah, tibo Tunggu Itam, ah, takalok. Tibo Tunggu Itam takalok bako, Mak? Iyo kan dari Papua ka anu, ka Ambon. Hah? Ndak, jan tiko itu, San. Kalau karena Awang SPD ko, Mak, ah, inyo penyanyi nan paliang ganteng di Padang TV kini ko. Apo katikonyo balagu tu, ambo yang salut dinyo apo ya? Ah. Kalua suaro, eh. Kalua suaro, eh? Iyo, iyo. Hai? Tu nan anu nan ambo. Ambo lu akan baraja jo ka baliau. Satu-satunyo pelagu nan kalua suaro baliau lah gitu. Oh, iyo. Tu mangkasuik Mak Ciwel. Iyo, karena kalau ndak diimbau ni balagunyo antok sajo. Iyo, berarti kalau ndak kalua suaro berarti bisu. Ah, iyo tu. Ndak itu doh. Nyo, kan karena bintang tamu awak ado limo. Iyo. Jadi awak kapik padusi beko di sesi katigo, awak agiah laki-laki dulu nan di nomor duo ko. Jadi. Langsung sajo awak ambiak, awak agiah kesempatan Awang SPD ko, bah. Mantap lah nyo. Mantap. Mantap lah. Iya. Diimbau langsuang. Dek Madang, bah. Rancak lah nyo. Iya. Sudah Awang, beko gawang lo lai. Hah? Sudah Awang, beko diagiah lo gawang lai. Gawang? Iya. Gawang untuk main bola. Oh, iyalah. Ah, ko nyo dunsanak, ah, Awang SPD. Iya. Awang SPD dalam Malam Bagurau. Ah, tu ah. Indak, awak mangecek saketek dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam Mak Ciwel dulu. Iya, Mak Ciwel. Iya, Awang SPD. Ah, tu ah. Ko nan Awang SPD. Padang TV. Iya. Iya, Madang. Iya. Iya, lelok Madang ya, jan sampai jatuah. Bang, kawanan mamak. Ah? Ba kaba lai? Yo, ba kaba. Patang kan nyo pai mah, sudah tu kan, anu, ambo cari baliak kan ndak basuo. Jadi, patang ko basobok lo baliak, sudah tu entah kama-kama lai. Kamera, anu, awak, urang-urang dapua di balakang, Mak. Ah, lah gitu. Ah, lah cukup. Ba kaba Pak Wang salamo di parjalanan tadi? Kaba baik. Hah? Kebetulan dari Jakarta tadi ya. Jakarta. Ah, turun di Jakarta atau Jakarta? Jakarta. Oh, Jakarta. Ya. Turun di Lubuk Lintah. Ah, tu naik Avanza. Samo Ibu Leo Sanita. Namonyo inyo se lah, eh. Iyo, kini, nan kini kan Petek ka balagu. Iyo. Ah, judul lagu Petek? Judul lagunyo Gamang Marindo Kasiah. Gamang Marindo Kasiah. Ya. Tapi sabalum malagu, ambo ado takok-taki ka penonton ciek. Ah, tu ko yo. Karena penonton awak kan ado 14 ribu di studio ko. Kama ka diarahkan kamari. Ya. Untuk penonton Padang TV yang mengikuti siaran langsung Padang TV, ado teka-teki. Ah, tu. Kalau takok dek penonton atau yang di siko, tatap dapek hadiah. Hadiah alun bisa dibaco lai doh. Tunggu dulu. Jadi. Takok tekinyo, ka pulang bantuak ka pai. Iyo. Ka pai bantuak urang ka pulang. Urang manga ko yo? Nyo urang. Oh. Ka pulang bantuak ka pai. Ka pai bantuak ka pulang. Nah, urang manga? Urang sadang manga kok iyo lo. Ya. Ah, kok iyo lo. Cubo takok, Untin gai ndak takok tu doh. Ndak, iya, iya, iya. Ndak, anak Ibu Leo ndak buliah nakok doh. Iyo, iyo. Nyo lah bocor, nyo lah bocor. Iyo, iyo, iyo doh. Ah, itu. Beko dijawek. Kalau dulu manjawek, urang nan di manonton secara langsung, dapek hadiah. Tapi kalau lah ambo jawek, ndak dapek doh. Iya, iya, iya. Ah, nan secara langsung. Ah, tu namo komen-komen tu. Iyo, banyak. Ulang dek, ulang dek. Agiah wakatu limo itungan. Iyo, ka pulang bantuak ka pai, ka pai bantuak urang ka pulang. Urang sadang manga ko yo? Iya, iya. Satu. Ah, tu. Ah, urang duo. Tigo. Lai ado nan ka manjawek? Langsung. Ampek. Atu apo yo? Limo. Ibu Leo ndak buliah jawek doh. Oh, ndak buliah jawek. Ndak buliah doh. Nyo lah bocor. Oh, lah bocor. Nyo lah bocor. Ah, sasudah Pak Awang balagu dijawek. Ah, jadi. Ah, iya. Nah, dunsanak, mari kito saksikan dulu penampilan dari Awang S.Pd. dengan lagu manisnyo di Malam Bagurau. Bagurau kito malam ko. Iya. Manga kini adiak baraliah pandang, buku salah di badan diri, alun jaleh pandang ka kusuik, adiak putuihkan dari kumparan. Malang, yo sabana malang diri denai ko. Alah den cubo untuak marendo kasih, nyatonyo indak kasampaian. Badan nan sadang diayun pasang, iduik den oleng diampeh galombang. Untuang salamaik sampai ka tujuan. Oh Tuhan, tolong salamaikkan urang nan denai sayang, tatumpang ka biduak gadang, tacapai angan jo impian. Untuak paubek hati denai ko, bia den sanang barumah tanggo. Ari ka ari nan denai rasokan, lah ilang sakik baganti jo sanang, jalani iduik jo urang den cinto. Alah den cubo untuak marendo kasih, nyatonyo indak kasampaian. Badan nan sadang diayun pasang, iduik den oleng diampek galombang. Untuang salamaik sampai ka tujuan. Oh Tuhan, tolong salamaikkan urang nan denai sayang, tatumpang ka biduak gadang, tacapai angan jo impian. Untuak paubek hati denai ko, bia den sanang barumah tanggo. Hari ka hari nan denai rasokan, lah ilang sakik baganti jo sanang, jalani iduik jo urang den cinto. Jan manangih lo, Ntin. Nden, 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 nden. Ambo pindah lah kamari, ya. Ambo yo bana taraso bana lado ko raso di ambo. Ya. Karano lado maha. Iyo. Iko lagu. Oh, lagu. Jadi, Awang SPD tadi mambaoan dengan perasaan. Tunggu lu, Dang. Ambo ka manyabuik itu tadi. Jo a nyo baoan tadi? Jo parasaan. Jo parasaan. Nyo hayati lagu ko, bituah. Oh, gitu. Ambo ingin mambawa penonton tu terserap dengan lagu itu. Ah, masuk. Tahu, masuk, anyuik ka dalam tu. Iyo, iko ko, aku komentar ya, mantap bana nyo. Ah, iyo. Ado si Eko di Kerinci, minta disapo, sapo ambo. Eko, ya, Eko Kerinci. Ya, salam dari Mak Ciwel, Eko Kerinci, dan seluruh dunsanak nan ado di siko. Salam untuk Eko. Ah, tu ah. Ado pulo Arisandi Indra, yo, padiah bana kuah. Ndak ado lai. Lai sabana itu kecek tu. Yo, takah tu ah. Oh, iyo, iyo. Sajaleh itu tulisannyo ancak. Oh, ndak ado kan baduto-duto. Ndak, tulisannyo si ancak. Iyo, nyo real. Nyo tulisannyo tulisan tangan bana. Iyo, iyo, Tin. Iyo. Iyo. Oh, jadi itu tadi alah namo lagu tu? Gamang Marendo Kasiah. Gamang Marendo Kasiah. Awak lai nio jo urang tu, tapi gamang untuk marendo kasiah. Biaso kan banang marendo. Ini kan gamang. Mangkonyo, jan talampau banyak marendo. Lah dikecekan jan direndo juo. Ko barendo. Marendo atau marando? Marendo. Oh, marendo. Kalau marando tu kanai kami. Singguang, Wak. Iyo, tasingguang dia, iyo. Ado petek, Wak, tampiang tasingguang ya gitu. Singguang. Jadi itu tu lagu sia tadi tu? Lagu Elvin Ingka, itu baru kalua sekitar 1 bulan ko. Oh, berarti baru bana. Kalau setahun tu baru. Di YouTube Elvin Ingka. Ah, penyanyinyo Awang Sikumbang. Oh, berarti pencipta Alpin, penyanyi Awang Sikumbang. Ndak Awang SPD doh, ko Awang SPD yo. Nah, SPD ko apo kapanjangannyo? SPD tu duo kapanjangan tu. Ah, tu. Ya. Partamo, sagalo pandai. Oh, betul. Kaduo, Ya. Sikumbang Padang. Oh, Sikumbang Padang. Bukan Sikumbang Tabang, ya? Ndak, Sikumbang Padang. Eh, Mak Ciwel. Oi. Ontin dari tadi dari rumah sapanjang jalan bapikia Awang SPD ko, SPD, awak tahu SPD ko kan guru. Iyo. Iyo kan? Berarti guru. Maaja tak pernah nampak dah. Nah. Lai maaja TK. Dulu. Tin. Duduk, ah. Ambo raso penonton tadi penasaran jo jawek teko-teki tadi mah. Ado nan manjawek. Ado nan manjawek, wah. Ado nan manjawek. Urang-urang kecek. Urang-urang keceknyo. Ah. Wah. Urang-urang. Iyo. Urang-urang sawah. Nyo urang, urang iduik. Hah? Ndak sah jawek itu doh. Nyo pasti urang iduik. Oh. Ndak bisa urang-urang doh. Ah, tu Amak Lydia dari tadi lah kata-kata, ah, manjawek ah. Awak jawek se lai. Eh, jawek lah. Ndak ado nan ka manjawek. Aja, eh. Ah, jawek, Mak. Ah, tu tambah salah bana. Sok lu urang mati, gai. Ado pulo. Nyo urang iduik. Iyo, Bu Leo. Pokok Bu Leo ndak buliah manjawek. Hah? Bu Leo ndak. Bu Leo di bateh. Ah, nyo ka malagu ndak buliah manjawek doh. Iyo. Ontin lah manjawek. Ndak, ah, cubo. Urang kanai usia dek bini. Kama lo lari. Kalau urang kanai usia dek bini, pasti pungguangan madok kamari mah. Ah, lari tu ah. Lari, ya. Ko ndak, nyo ka pulang bantuak urang ka pai, ka pai bantuak urang ka pulang. Samo se bantuak, eh, urang sadang manga ko yo. Ajo takok. Urang sadang manga. Nyo urang, urang iduik. Deh, Mak, lai dapek. Madang. Ndak. Itu sadang dipikian gitu. Banyak, eh, mah. Di Pariaman. Ajo takok lah, ambo agiah gambaran saketek ko. Ajudan lai baduo. Ajudan lai baduo, tapi ndak ado nan tahu. Satu, duo, tigo. Dingin, dingin, dingin. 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 Jaweknyo, urang mamanjek batang karambia. Oh. Urang. Iyo. Urang kalau mamanjek batang karambia, kalau nyo ka turun, ndak mungkin lanciriak ka ateh doh. Oh, iyo. Pasti lanciriak ka bawah, yo, batua. Kalau nyo ka naiak, pasti lanciriak ka bawah. Iyo, tapi turun naiak, pasti lanciriak tetap ka bawah. Iyo, iyo, iyo. Kalau posisinyo di tangah, ragu urang mah, ka naiak atau ka turun, je. Atau ka pulang atau ka pai. Kan iyo kan? Iyo, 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 iyo. Lah, lah, lah. Jadi lawak lah, lah tahu urang di manonton di Padang TV mah. Jadi itu tu kisah lagu tadi tu, itu tu berdasarkan kisah dari nyato atau hanya fiktif belaka? Kisah tu nyato, tapi ndak diri ambo doh. Iyo. Ambo mancubo mambawakan agar yang manonton marasakan bara padihnyo ati kalau disio-sioan cewek. Lagu tu khusus untuk cewek-cewek nan suko mampermainkan laki-laki mah. Batua, batua, batua. Ah, iyo itu. Karano, eh, Bang Awang. Karena Padang TV ko kan alah jadi TV digital. Oh, gitu. Oi, jangan salah. Jangan sedih ya. Jadi lagu gaya Mak Ciwel tu. Bang. Iyo, karena lagu Bang Awang nan basimpuah-simpuah ampia baguliang-guliang tadi tu. Itu ndak tangguang doh. Eh, hei, jauah disaksikan urang tu mah, karena awak ko lah TV digital. Iyo. Sampai ka Bandung. Tapi palu mah Muntina. Ah, iyo, mangkonyo untuang ndak baguliang-guliang, kalau seandainyo baguliang Bang Awang tadi mah ontin macung. Ndak edit video, eh? Edit video, eh? Bagus diedit. Eh, diedit jan nampak ambo baguliang tu. Ndak, katuju bana dek ambo urang baguliang-guliang. Iyo, iyo, iyo. Kan cak itu. Tapi tadi lah basobok awak mah. Hah? Ambo baguliang beko Muntina, nah itu kecek ambo tadi. Tingga palupo. Oh, samo malagu tadi mah. Oh, iyo. Inyo palupo bana. Iyo, ko masih banyak komentar-komentar dari Facebook tu lah. Ado pulo Windy Saputra Kampai. Oh, Windy Saputra Kampai. Si Windy nyo malambaikan tangan sajo. Oh, itu si cek dia. Iyo, halo, keceknyo. Halo, Luli. Ado pulo Angku Kampai. Angku Kampai. Halo, kecek, eh. Ka ladang kito ka ladang. Ka ladang kito di parak gadang. Yo. Iko acara malam bagurau awak badendang. Yo. Itu acara urang Minang. Ande, pandai pulo bapantun emang. Oh, iyo. Ah, cubo lah, Tin. Tin baleh. Ontin mambaleh? Ya. Ya. Oh, baitu. Bajalan kaki awak ka Ulak Karang. Ah, ma Ulak Karang tu? Baranti sabanta di tangah hari. Jadi memang iko acaranyo urang Minang nan salalu dinanti-nanti. Deh, pandai bana Ontin ko nyo. Ya, tadi kan. Ba Madang. Iya, iya, kan. Madang. Pedih bana aku, ah. Adang lagi. Cak, jadi, pantun lomba. Ayo. Jadi, anak urang Lubuak Bagaluang, mandi-mandi tapi aia, anyuik sado. Ah, bako anyuik, ya? Lah, anyuik sado nak. Itu tak ada lah dah. Udah, kan tele-tele tu. Jadi, oke, oke lah. Oh, oh. Ado pantun Tontin, ciek. Apo pantunnyo tu? Oh, karupuak badaruak-daruak. Jikok dimakan badasau-dasau. Iya. Oh, mandok nanti, Cak. Rancak babini jo urang gapuak. Raso basanda ka pungguang kabau. Ah, kan ndak lamo. Aja, oh. Tapi malam bagurau, nak. Memang setuju. Maso tak itu. Salansiang iko, ah. Yo, onto ni boneka Barbie bantuak e. Iyo. Boneka Barbie kan? Iyo, ambo kan? Ndak pernah mangecek. Cubo lah pantun Mak Ciwel. Ah, Mak Ciwel lain. Apo pantun e? Ndak, ambo lah tasingguang mamaso untin dikecekan. Iyo, ah, itu makasih ya, Mak Ciwel. Iyo, itu. Ko ajo dah nan paliang elok kena. Iyo. Oke lah, terima kasih Bang Awang, beko ontin baleh beko. Jadi. Ah, silakan ya kembali ke tempat masing-masing. Mik ka sia agian? Agian ka ateh meja ni ya. Mak. Iyo. Terima kasih Bang Awang. Terima kasih. Ya, salam. Salam. Mokasih Awang, S.Pd., ya. Ah, iya. Sarjana pendidikan. Iya. Ah, itu yo. Ah, balem-balem pantun tadi tu. Maso tak itu pantun. Pantun awak nyo kecek nyo baso sanda di pungguang kabau. Iko urang kecek buruak. Baleh. Pantunnyo. Balehan. Baleh pantun nan tadi tu. Maso gapuak e ketek bana bakecekan. Sakadang iko ah. Nak ne? Anu nak kawan tu. Ndak mukasuik e ketek. Lah ambo tolongan tu mah. Antu sakadang iko nyo bakecek mah tambah gadang. Indak, pantunnyo tu salah ne. Oh, salah. Ha, maso makan karupuak badaruak diagiah lah aia. Antok sajo tu. Iko ado pulo Doni Laturisa. Doni Laturisa. Ilia Banda, mudiak Banda. Batungkek batang kaladi pasti tu. Ilia Banda, mudiak Banda. Batungkek. Taruih, bataruih Mak Ciwel. Batungkek batang kaladi. Ah. Kok balaki jo urang tea? Ah, raso balaki. Agi mah. Kok maleh awak? Agi lah. Kok maleh awak? Kok balaki jo urang tea? Ah. Raso? Ih. Aduh. Ai. Rasonyo amuah maimpok. Jo ah. Ndak. Ndak, untuk salalai. Yalah. Yo, istilahnyo awak bincang-bincang jo Mak Puluang lek. Awak mamincang baliak. Ya. Ya, awak bincang baliak. Ya, tadi setelah agak nah. Mak Ciwel langsuang, ya, langsuang, Mak Ciwel. Jadi, langsuang, Mak, tadi tu, Mak, lah samo kito danga lagu dari ciptaan Elvin, kamanakan awak, Mamak. Iya, iya. Baa manuruik Mamak kiro-kiro tu di penjiwaan pembawaan tadi, apo isi syair, isi dari lagu tadi, baa kiro-kiro tu, Mak? Ah, kito pedoman dulu ka si penciptanya, ya. Iya, iya. Kalau ambo ikuti lirik per lirik, ya, iya, itu sebagai pendatang baru pencipta lagu, iya, cukup hebat. Onde, tepuk tangan lah saketek. Ya, kita tepuk tangan dulu di sana. Tepuk tangan untuk Elvin dan Awang S.Pd. Iya. S.Pd., oh, SP, pokok banyak lah, nan lain detailnya banyak. Iyo, banyak bana, Mak. Jadi itulah ya, Mak, ya, selaku dan pendatang baru, ya, itu cukup luar biaso ya, Mak, ya. Iyo, betul. Jadi itulah, jan bosan-bosan, jan jenuh untuk berkarya, bakarya taruih. Nak, Mak. Iya, iya. Ah, jadi kalau awak bakarya taruih, salah satu beko di lagu awak, ndak ka spiral eh, nak, Mak? Eh, spiral. Oh, viral. Viral. Bukan spiral. Aduh, ya. Viral, viral. Mangkonyo awak bajo urang baru-baru ka gadang ko agak seso. Jadi tentang penyanyinyo ndak ditanyo. Eh, itu, ambo ka mananyo sabananyo ko mah. Jadi, penyanyi manuruik Mamak tadi, bawaannyo dinyo atau baa namonyo tu, menghayati lagu e, baa kiro-kiro manuruik Mamak? Sabab nyo sampai tajatuah ko mah, sampai maraok. Urangnyo kali ndak ado doh, Wak. Urang ndak ado doh, urang lah pai. Urang ndak ado. Lah musia tadi. Kalau kito baco, kalau adonyo di siko, beko gadang lalu baiduang. Indak, ambo lah musia tadi, lah musia. Indak, inyo lah suruh pulang. Lah musia. Pesawatnyo lah landing. Tapi cukuiknyo ndak ado di siko. Indak, indak. Ah, kalau penghayatannyo oke. Oke. Oke banget, Mak. Ndak, ambo, ndak kan selaku ambo Thomas di siko, Mak, eh, tokoh masyarakat, eh. Oh. Tokoh masyarakat. Kecek ambo, saya biasa. Oh, kecek. Biasalah. Ambo tadi sangat menikmati, Mak. Iya, iya. Dan juo masuk ambo ka dalam lagu tu tadi, Mak. Sabab masalahnyo wakatu ambo ketek-ketek dulu, eh. Iya, iya. Remaja baru ka tahu jo padusi waktu itu, eh. Iya, iya. Baru ka bakawan jo padusi bantuak itu, ah. Iya. Baru ka bakawan jo padusi, Bak. Mukasuik, baru ka bakawan, baru, namonyo dulu, urang dulu mak bacewek-cewek mah. Bapole. Bapole-pole. Oh. Kalau Payokumbuah e kato tu mah, basijontiak. Ah, basijontiak. Iya. Ah, basicontiak. Iya, basijontiak tu. Jadi batu wakatu tu tu mah, agak tabaok ambo dek saketek mah. Indak kamanakan sajo tabaok doh. Iyo. Ambo tu, ambo pun tabaok pulo jadinyo. Ah, Kalau Tabawa suasana, ya. Kalau awak agiah tepuk tangan untuk penyanyi tadi, baa saketek. Tabawa dek liriknyo. Betul, oh, tabawa lirik. Agiah tepuk tangan dulu untuk penyanyi tadi jo pencipta bagai saketek se. Di rumah, agiah. Sabalah se tepuk tangan ya. Yalah, kalau ndak salah ambo ndak, yang menciptakan lagu tu Elvin Inka kalau ndak salah. Elvin Inka tu kamanakan Mak Ciwel mah. Iya, kontan mah. Oh, itu kamanakan? Manakan mah. Awak kan nan ancak-ancak, nan hebat-hebat kan kamanakan awak. Oh, betul. Iya. Ndak, konten yo saketek ka batanyo ka Mak Pulungan ko ya. Ah, tu ah. Oh, selain Daratok Pasaman, apo lagu Amak yang nan alah dilanyahkan dek dunsanak-dunsanak atau penyanyi Minang awak, Mak? Mamak tanyo ka Di Cotok dulu, Di. Hah? Ndak, kebetulan beliau ndak ado. Indak, supayo bisa dijaweknyo. Pasti dijawek dek Di Cotok. Oh, pasti dijawek, ya? Pasti dijaweknyo. Ah, lah tibo bisikannyo. Atau, atau. Ah, baca. Alek Saminggu. Alek Saminggu. Alek Saminggu. Ondeh, itu tu Ontin pernah mambawakan lagu tu mah. Mak Ciwel sia acok mambawakan tu mah. Indak ado lagunyo tu karena zaman-zaman dulu tu, kok jadi amak baminantu, balikan sopa jo kulambu. Iyo tu tu, iyo tu tu. Iyo kan? Ah, iyo, Alek Saminggu. Ah, ciek lai. Arek-arek Lungga. Arek-arek Lungga nan sadang si viral bana lo kini. Lagu viral bana kini tu. Ah, oh, bukan itu. Ndak itu deh ya. Ndak. Ah, oh, Arek-arek Lungga anu. Oh, Edi Cotok yang mambawa. Itu tu ka dendang tu. Arek-arek kabek buliah dan nak jan lungga. Buliah jak jan tangga. Ah, oh, itu. Yo kah tu? Oh, iyo kah tu tu ya. Berarti lah banyak bana lagu mamak ko ruponyo yo. Iyo. Banyak, banyak alun lai, tapi lah sambuah. Sebentar ko ambo tanyo beliau, ado lo kini anam sadang ampek lah kalua mak ya lagu slow rock, lagu anak mudo kini. Oh, lagu anak mudo. Slow rock ya. Mudo kini yo slow rock, nan ketek-ketek kini nan baru naiak nan manyanyian, rancak-rancak. Nan baru naiak? Iyo. Nan baru naiak ka ma ko? Pop, pop Minang ko ha. Kuah. Penyanyinyo masih pendatang baru. Oh. Tapi cukup viral orang. Viral. Cukup viral. Mungkin banyak orang yang mengenal itu si Pinky Fernanda, apa? Pinky Fernandez. Pinky Fernando. Pinky Fernanda. Pinky Prananda. Prananda. Oh, Prananda. Oh, Pinky Prananda. Oh, iya. Iya, iya. Ndak Pinky kece dah. Nan lah kalua kini. Apo judulnyo? Oh, nan pertamo kalua, Cinta Putih Jadi Hitam. Itu slow rock. Apa? Slow rock. Cinta Putih Jadi Hitam. Ndak tahu ke one tu doh. Oh, Cinta Putih Manjadi Hitam. Iyo. Jadi hitam, jan manjadi hitam, ndak basobok dia. Ndak basobok doh, jadi hitam. Cinta Putih Jadi Hitam itu slow rock, Pinky Prananda. Oh, betul. Ciek lai, Mak, ado, Mak, nyampek. Yang ciek lai, Di Belakangku Kau Bercinta. Ah, aku nan padiah lo ko mah. Au, Di Belakangku. Di Belakangku Kau Bercinta. Itu yang sedang viral. Dia lelaki, aku lelaki. Itu. Bukan. Lagu Minang, lagu Minang. Oh, Di balakang, oh, di balakang kau bercinta, betul. Oh, di belakang. Di belakang kau aku bercinta. Banti ko. Mak Ciwel, inyo kan lah punyo istri lah, misalnyo. Iyo. Ah, iyo. Tapi diam-diam di belakang istrinyo, bermain api. Ado lo yang dimainannyo. Oh, sudah, baa Mak Ciwel ko. Ndak bisa kadang, contoh, deh, Mak, agok ka Mak Ciwel bana, beko di rumah urang tahu lo. Ah, itu doh. Kini wak baco kambali, ado pulo komentar dari Facebook je lai. Sia ko lah? Tarimo kasih dari Arizal Zal. Oh, Arizal Zal. Ado pulo dunsanak kito dari Sawalunto, tambuah ciek Netina, jadi. Jadi. Manga ciek ditambuah? Tigo beko diagiah. Ah, tu ah. Karena bagi dunsanak-dunsanak kito, selain kito bisa di TV digital, kito juga live di Facebook. Oh, Facebook Live ya? Live di Facebook. Oh, live di Facebook. Di YouTube pun wak live. IG, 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 IG. Di IG now. Now. Now, ya. Now tu sekarang. Now, ya, now sekarang. Now. Now. Ya. Nah, Mak Ciwel. Ya. Ado je lai, ado pulo dunsanak kito Awang Sikumbang sadang manonton. Awang Sikumbang sadang manonton. Sadang manonton pulo. Sadang manonton pulo. Ya. Patuiklah kateh-kateh HP tadi, eh. Ya, ado pulo Bu Ajah Siti Nurbaya di Tapakis Ulakan. Oh, di Tapakis Ulakan. Yo, salam Bu Ajah. Mak Ciwel. Oi. Oh, kini ko awak saksikan penampilan tari biliak, bah. Nak rancak bana lah. Lai, lai, raso-raso ka lasuah. Iya. Lah, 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 standby raso-rasonyo, tukang tari wak ko. Alah, ko lah standby. Iyo. Ah, standbyan lah dek one di sinan. Bia Mak Ciwel beko manyuruah liau kamari. Iyo, iyo, ko iyo tari dek Mak Ciwel? Itulah alun tahu Mak Ciwel, ako lah. Ah? Alun tahu lai? Alun. Alun tahu lai. One kan ndak amuah babisiak ka Mak Ciwel kalau nan ancak-ancak tu. Ahai, Mak Ciwel se mancaliak penari-penari ko, yo ijau-ijau, tamuah tabalalik encek matonyo ko. Itu nak ka bagageh tu, Mak Ciwel. Aku lah tamuah tarian eh. Ah, iyo tu, nyo ado bermacam-macam nan bisa tampil di siko. Ado sanggar tari, buliah grup saluang, buliah grup rabab, buliah dendang pauh. Oh, buliah lo mah ya. Buliah, karena di siko ko, di Malam Bagurau ko, tampek kita tu berkolaborasi jo musik tradisi-tradisi dan menampilkan tradisi-tradisi pulo. Tradisi-tradisi Minang. Yang bisa barabab, bisa barabab. Iyo, ado bisa barabab. Ambo dulu bisa barabab, tapi sajak biola pacah ko ndak pandai doh. Ndak, anu lai, nyo ndak nyo kuasai bana lai. Ah? Pacah biola dulu. Pacah. Bola lah pacah. Biola. Mak Ciwel, tapijak dek Mak Ciwel. Mak Ciwel ko kakinyo memang lasak juo ko. Oh, baitu. Jadi untuk dunsanak-dunsanak nan nio tampil di Malam Bagurau ko bisa menghubungi Eyang Rizky atau kru Padang TV nan sadang batugas atau kok basuo jo Netina, baa caronyo bisa. Bisa, betul. Bisa ya. Karena bakat-bakat awak nan terpendam ko bisa disalurkan di siko. Di siko dan juo tradisi-tradisi, contoh eh, rabab sagalo macam tu beko bisa kito tampilan di acara, salah satunyo di Padang TV ko, namonyo Malam Bagurau. Malam Bagurau. Karena pokoknyo bagi dunsanak-dunsanak nan nio menyalurkan bakat-bakat nan terpendam. Nan tapandam, ah, tu nan tasuruak, nan malu-malu mangaluannyo bagai. Onde mande. Bisa di siko. Iyo, jadi Mak Ciwel. Iyo. Sebelum kito saksikan penampilan penyanyi awak dari Cino. Bacakak walo. Ndak bacakak. Manga. Kak awak dulu doh. Iyo, manga. Kito ka balakang dulu. Nah, dunsanak, setelah jeda iklan nan ciek ko, kita akan kembali di Malam Bagurau. Bagurau kito malam ko. Oke. Dek tak mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Dek Tak Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dek tak mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah Depan pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan menemukan NS telah Depan pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. ka taruang sae. Taruang ka taruang sae. Bialah mak. Lah, iyo, mak, cewek sinan, mak. Ah, tu ah. Taruang ka taruang sae. Makanlah batele-tele. Taruang ka taruang sae, bialah tingga si goreang tempe. Itulah udah tu sampilik, makonyo tambah pitih balanjo, lado maha, sagalo maha, bawang maha. Iko taruang ka taruang sae batulak. Yo patang ko udah tambah, babali badan nan basiku-sikuan se, ndak lo pakai Sado kain. Sagalo naiak, Mak Ciwel, tapi ado nan turun ciek. Ah, ko yo. Hujan. Kalau hujan tu, nyo, apo namonyo tu? Ah, tu. Itu tu alah mestinyo. Lah mesti. Lah mestinyo. Halo, Bu Leo. Halo juga. Deh. Itu apo judul lagu tadi tu? Taruanglah ka taruang sae. Taruang ka taruang sae. Jadi, dia fungsinyo kalau abang di sampiang ko, apo tu? Lah jaleh baju nan cabiak, baa kok sarawa ditumbok. An, baa kok nado takah itu tadi pas intro lu, lah jaleh baju uda nan cabiak, baa kok sarawa uda nan batumbok. Kok indak makan jo taruang ka taruang, se taruang ka taruang, taruang ka taruang. Pilik lah, nah. Bantuak nan sabana-bana lo, Cil, yang kecil tu. Ndaknyo kalau untuk mangatai-ngatai urang. Ayo, berarti dah tu. Wah, kuah. Jago emang. Nyo aduh maju buat tadi, ndak, raso-raso kok bak agregetan gitu loh. Itu judulnyo tadi Samba Taruang. Taruang ka taruang sae. Taruang ka taruang, dah ragak makan dagiang, ndak ditambah lanjut. Iyo, iyo, Ibu Ati. Iyo. Oh, Ibu Ati. Itu penciptanya sia tu? Abang Yan Guci gitu. Oh, Bang Yan Guci. Oh, Yan Guci. Amanyo Yan Guci itu. Kamanakan. Ado acara lo lain nah. Kamanakan Mak Ciwel jo lain. Kamanakan Mak Ciwel jo, arau. Yan Guci pas ka pai kamari tadi, mencret. Oh. Batinggaan se di WC lai. Iyo, langsuang se kamari, pado talambek lo. Lah, lah, iyo, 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 kato-kato tu jadi baco-baco. Masalah, nah, nyo agiah dek Mami Leo ko, taruang ka taruang tu mencret Yan Guci tu. Yo, jan dibaco-baco bana. Jan baco-baco, urang banyak manonton. Jan dibaco-baco bana. Urang sadang makan bagai. Oh, iyo, nah. Dia campak nasi tu. Aku awak bacoan dulu komentar dari dunsanak. Sia ko lah? Ado pulo dari Jupriadi Cania. Jupriadi Cania, berarti Caniago tu. Mantap bana, sukses taruih untuak Padang TV. Oh. Amin. Dan selalu menjadi kebanggaan urang-urang Minang. Amin. Yo. Dan menjadi sukses untuk adiak-adiak awak. Amin. Khususnyo untuk Izik Jambak. Amin. Untuk Mak Ciwel. Amin. Untuk Awang Sikumbang. Amin. Untuk Bu Leo Sanita. Amin. Untuk Anton. Amin. Untuk Mak Samsir Pulungan. Amin. Untuk Adang. Amin. Ah, ado lo jalai Eko Amrita. Amrita. Ah, kecek Eko iyo lah. Ah, tu. Manyo? Ndak bisa one se baco. Iko dari Sikumbang Payakumbuh. Ah, iyo. Manonton pulo. Ah, Sikumbang. Nyo mangadu ka ambo mah. Ambo urang Sikumbang lo, ko ambo nonton ko aja. Iyo, iyo, iyo. Itu. Oh, jadilah, ado pulo Malecet. Ah, baca. Nyo manonton. Oh, manonton, Cek? Iya, terima kasih, Pak Malecet. Terima kasih, Cek. Alah, Lecet kini. Semoga, oh, nyo jauah kini. Nyo di Bangka Belitung kini. Semoga di sinan nyo sehat-sehat sajo dan lancar apo nan dikarajoan dak di sinan. Ah, bantuak tutuah. Awak babaliak ka lagu Bu Leo Sanita tadi. Basuah lo taruang ka taruang ko saya. Awak katuju ni awak samba taruang balado tu nyo. Itu alah beredar kasetnyo atau masih proses? Baa tu, Pak Wang? Oh, lagu tu alah beredar. Ah, tu? Lah, ya. Di YouTube. Apo namo YouTube, apo YouTube? Leo Sanita. Leo Sanita Official. Official. Iyo. Iyo, batua bana. Nah, bagi dunsanak-dunsanak, jan lupo like and subscribe dan komen. Subscribe dan komen, batua. Iyo, jan lupo share-share ya. Share-share, bagi-bagian mah. Iyo. Ah, bitu ah. Share-share makasih nyo kalau bagian, oh, yo pindah-pindahan bagai. Iyo. Madang elok-elok se dia baduo jawab puluang yo. Iyo, elok yo. Total lah, total se lah. Atau anak se lah dulu, saba-saba se di situ nak, Dang. Iyo, iyo. Iyo, Dang, bagi se samo banyak, jan sampai batenju. Ah, iyo. Iyo. Ah, jadi itu tu, bara lamo prosesnyo? Sabanta. Sabanta? 2 hari nyo. Sampai 2 hari? Hah? Manggoreng taruang tu sabanta tu. Oh, iyo. Nyo ana batanyo ko? Prosesnyo. Oh, proses mambuek album. Iyo. Jan jaleh lah ngecek tu. Iyo, indak proses. Ngecek ambo ka manggoreng taruang tadi. Indak manggoreng taruang, ndak, manggoreng taruang mah 10 minik. Eh, mande. Layu lansuang. Prosesnyo, ah, proses pembuatan lagu. Ah, tu. Prosesnya sampai selesai ya paling 2 hari. 2 hari. 2 hari itulah jo syuting-syuting ya. Luar biasa. Itulah bungkus mah ya. Iyolah, tayang, lah siap tayang 2 hari. Baa caro dek urang tu, sabanta-sabanta mambuek lagunyo. Ndak, kalau salah, tapi ambo kecekan tadi rasio emang. Ah, tu. Tadanga lo ndak, angkonyo buek lo ko ndak. Ah, iyo, salah tu nyo, dosa dek. Ya, jan mangecek lah, tadanga dek ambo ko. Iya. Oh, jadilah terima kasih Bu Leo Sanita. Oke, sama-sama. Elok-elok yo, jangan sampai jatuh. Sanita, dan terima kasih Awang SPD kembali. Iya, terima kasih Pak Awang SPD. Elok jatuh, jangan tasungkua, jatuh surang, tagak baliak, ya. Jatuh surang, ambo jauah. Payah managakan, nak, Iya. Iko ado pulo komentar dari Malecat. Malecat lo liak? Iya. Ah, cek eh. Ah, ko keceknyo, kasinan wak madok ah. Jadi malah. Salam dari, ko baco lah, baco lah, Dang. Baco lah, Dang, kami takuik, Dang. Oi, Padang TV Jaya, artisnyo rancak-rancak, panyanyinyo bagus-bagus. Sia tadi, Leo Sanggita. Leo Sanita. Pujinya. Salam lo untuk Mak Lecet dari kami dari Padang TV. Mudah-mudahan beliau ko sehat-sehat walafiat. Iyo, betul. Acok-acok lah menonton Padang TV ko, naknyo nak dalam acara Oh, Malam Bagurau. Malam Bagurau. Iyo. Selamat malam untuk penonton Padang TV sadonyo. Mudah-mudahan sehat dan dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala. Iyo. Amin. Karena di Malam Bagurau ko, dunsanak-dunsanak bisa pulo menampilkan grup-grupnyo. Batua, sia yang punyo keterampilan, yang pandai barabab bisa barabab. Keahlian, pokok ado talenta lah. Badendang. Hah? Badendang santiang, Pak. Ini santiang. Iyo. Ya, jadi lo ko iyo lo. Aku komentar ko lah. Ah, baca. Mantap Padang TV, jo artisnyo oke-oke. Apolagi Ontin bulek lintin kecek. Onde. Oh, ko babayo. Bulek. Ah, sudah. Tu babayo. Lintinnyo oke lah, bulek eh ko ah. Bulek, padek, pendek, kamek. Iyo. Awak ndak ado bulek lintin ko nan agak-agak ragu. Ado pulo dari Lasmi. Lasmi. Eh, ado Lasmi Izik. Oh, Izik. Izik, Izik, ayang. Babalembutan di Izik, ya, ko, ya? Itu ceknyo, ha. Izik. Ado pulo dari Prengki Tandayo. Prengki Tandayo, ya, salam. Yo, salam dari Bengkulu, Mungko-Mungko untuak Izik Jambak. Oh, Izik Jambak, salam dari Mungko Duo. Ha. Iyo, ndak Mungko Duo. Yo, kan Mungko-Mungko kan duo tu. Ndak duo ta, Mungko-Mungko duo. Ambo yo ndak takawa jadi presenter kalau cuma Ciwel ko doh yang bana. Behel ambo baru ka tangga baru. Iyo kan Mungko-Mungko ndak duo doh, Nen. Iyo. Ha, di Mungko Duo se lah mangawak panjang-panjang. Oh, Mungko Duo. Ado jo dari Pran Hardi. Ha, iyo Pran Hardi. Mantap, Mak Ciwel. Oi. Salam untuak Pak Samsir Pulungan dari Hardi Caniago di Solok Selatan. Ah, beko Mak Ciwel duduak dakek liau, Mak Ciwel salam beko. Ya, ya, salaman lagi nih, salam lagi nih. Kuah lah salaman ah dari anu ah. Dari Hardi. Salam dari Solok Selatan, ya. Yo. Ah, betul, betul. Solok Selatan. Lah nyo tarimo langsuang dek baliau. Ulang limo tu nampak di TV ya. Alhamdulillah, salamnyo ditarimo. Ah, ko salam dari Solok Selatan lah nyo tarimo dek Mak Samsir Pulungan langsuang. Onde. Lanjut baliak yo. Awak sampaikan salam dari dunsanak-dunsanak awak nan barado di studio ko, ha. Nan 400 urang ko disapo lo lah. Oh, disapo lah. Ko labiah 400 manti. Ndak labiah mah, ko kan sekitar 756 satangah. Oh, ah? 700 56 satangah. Dari ma ko anam ko tibonyo? Kan banyak nan duduak ko, ah. Kalau tagak kan baru panuah. Iya, ado tu lah, kito Frans Hardi tu baliak, selalu sukses untuk Padang TV. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Mak Ciwel. Yo, jadi malah lah, salam lah Mak Ciwel sampaian langsuang sakali, Mak Ciwel takah tutu lo. Awang Sikumbang jo Mak Lecet nyo baduo. Awang Sikumbang. Jo Mak Lecet nyo baduo. Jadi, ndak baa doh. Yang sadang nonton lo. Terima kasih, Mak Ciwel. Jadi. Ado pulo Noveliani Salsa. Salam ka Mak Puluangan dari Velia. Dari Velia, salam dulu, Dik. Salam, salam, dari Velia, Mak Puluangan, nah, kuah. Sakali lai salam, ya. Iyo, sakali lai, bialah. Alhamdulillah. Ah, pokok awak sampaian sakali, jadi ndak ado duto di antaro awak doh. Iya, iya, iya. Kalau sakali lai kirim salam, batempel lai. Tempel lai, pakai salek. Iyo, pakai salek. Ah, pakai salek lai. Iyo. Ah, ado Mak Lecet ko keceknyo, kami takuik mah kecek tu lah, baco lah. Ah, kecek ko lah. Aku lah. Oh, THR, THR. Sudah rayo haji. Dari ma je ko dagiang korban nyo. Ambiak rumpuik. Satangah karuang aja tu. Ambiak rumpuik. Oh, nyo suruah mancari rumpuik karano nyo mamaliharo jawi kurban. Iya, iya, iya. Oi, ko mak nyo ka bapantun. Oh, bapantun, aku lah, Cek. Cubolah pantun, pantun. Mak Lecet, ko keceknyo ko. Ambiak rumpuik serangan, dibaok ka tapi parak. Yo. Nan padusi rancak nan baduo engan. Yo rancak pantun. Terima kasih untuk Lecet. Makasih, Bang Lecet. Tu yo mamuji bana, tu yo kawan yang bana pantun Mak Lecet. Ya, rancak. Rancak, ya. Rancak bana. Amin, amin. Amin, ya Allah, ya Allah, terima kasih. Terima kasih. Yo. Ndak ado pantun lain dari itu, lai tu Mak Lecet. Terima kasih banyak dari kami. Iyo. Ah, iko ado pulo dari Hardi. Kalau Mak Ciwel ko yo sakik paruik dek galak dinyo. Lawak e ko sabana lasuah. Sakik paruiknyo. Iyo, Cek Madang. Indak banyak-banyak makan asamnyo, nyo minum di rumah baru sakik paruiknyo. Ndak, teh patang se minum teh talu banyak. Ndak, si Ardi ko siap makan lado ijau saparuah masak. Lado ijau saparuah masak, kalau lado merah kini kan kayo bana. Iyo. Merah maha, mungkin nyo bayar lado setan ko mah. Ah, cek pantun Lecet ni, ambo baleh lo pantunnyo. Ko pantunnyo kuah. Ambiak rumpuik sarangan, dibaok ka tapi parak. Sanggan, sasanggan tu mah, ambiak rumpuik sasanggan. Oh, saganggan. Ah, dibaok ka tapi parak. Nan padusi rancak, nan baduo engak. Astagfirullah. Batang karambia di tapi tabek, babuah sabana labek. Ya. Saku padek kaniang bakilek, di sinan cewek mangko tapikek. Ah, Pak, ah. Gila marantiang, ya. Iyo. Itu baleh pantun Ciwel tu. Ndak, kok Tin mambela ko yo. Ah, bela. Kok taragak makan martabak. Ah, tu ah. Dibaok urang di ateh genteng. Ya. Manga dikecekan ajudan ambo engak. Iyo. Nan baduo ko jaleh ganteng-ganteng. Ah, tu ah. Bara nomor rekening ane? Nomor rekening? Ya. Iyo, iko lah di balakang lah. Tanang se lah tu, aman tu mah. Iyo, jadi, Mak Ciwel. Iyo, neh. Mak Dang. Iyo, untuk berikutnyo lai. Nan berikutnyo lai. Oh, tadi kan alah balagu-lagu. Iyo. Kini wak saksikan tari piriang. Tari manari lai. Ndak tari piriang doh. Tari Sukoria. Sukoria. Tarinyo ko basukaria. Basukaria, walaupun tagak se nyo beko wak suko yo tu mah. Iyo, nyo namonyo tarinyo Sukaria. Oh, namo tari, eh. Ya, kito tampilan basiap-siap. Alun nampak, alun taulu lai doh. Nyo kalau kan ibaratnyo lamang kan, kalau dimasak nyo kan taulu-taulu. Taulu, eh. Diantakan dulu baru aponyo kan. Ya, tambah santan. Batambah santan diantakan, tambah santan, tambah taulu lah nyo. Inyo diantak lo, Diak. Ah, iyo. Ah, ko tari piriang. Mak Madang. Alah, Mak Dang taragak manyaksikan tari Sukaria ko? Itu kan inyo mancaliak, oh, biaso suka-suka je, kini pakai ria ya, berarti tari Sukaria. Sukaria. Sukaria kan? Itu nan ka Madang caliak ko. Nah. Dulu mancaliak dulu sanak awak di rumah sadonyo kan. Iyo, iyo, tu sapo lah dulu sanak awak di rumah ko, kok iyo lo. Ya, untuk dunsanak nan barado di rumah, di ma se barado. Iyo, nak yang caliak anak-anak gadih rancak dah. Di ma se barado, iyo kami eh. Iyo, iyo, atau? Di ma se barado, iyo. Mari kito saksian tari Sukaria. Sukaria. Dari, dari, dari. Dari tadi. Dari Niwel dan keluarga. Ah, dari. Ndak, dari Niwel dan keluarga nyo sadang manonton. Niwel. Iyo. Ambo Ciwel. Sanggar, sanggar, berarti sanggar. Kakak ambo. Iwel dan keluarga sadang manonton. Oh, berarti sanak. Oh, Iwel dan keluarga sadang manonton. Iyo, sadang manonton. Awak Ciwel sadang siaran. Ah, iyo. Marilah dunsanak basamo kito saksikan tari Sukaria di Malam Bagurau. Oh, iya. Bagurau kito malam ko. Buliah saya bertanya, buliah berdiri penari-penari ko di siko dulu. Ayo deh, rancak-rancak, kamek-kamek. Kan dia dulu anak. Iya. Baru sorang gak, ko akan baranam ko sorang nan gagah ni. Ah? Sorang nan gagah ni, ha. Ah, iya. Ha. Kuah. Salabiah kamek. Iya, silakan ya. Silakan Mak Juel tanyo yang sebelah situ. Yang ma? Sebelah situ. Salah sinan lalu ne. Aka banyak warna. Iyo lah, one salah sinan, beko-beko ambo baru sabalah situ. Oh, oh, gitu. Oh, jadi one dulu. Iyo. Oh, iyo, Mak, salang-salang corong Mak Ciwel tadi ciek lai lah. Iyo, dia salang aja corong ciek dulu. Porolunyo corong lah. Ah, kau punyo adang, Mak. Ah, tu, ayo. Baa kau basuko? Baa di pintu? Oh, tukar anu dulu, beko, iyo. Ah, silakan dari situ tu. Ah, tu. Halo, boleh tahu siapa namanya? Boleh. Ya. Oh, rancak lai, alun lai. Alun lai. Alun lai. Ya. Namanya Fani Ibriza Syafitri. Biasa dipanggil Fani. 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 Fani masih sekolah kah? Mahasiswa. Mahasiswa. Oh, mahasiswa. Di mana fakultasnya? Di kampus. Di UNP. Oh, UNP. Oh, di UNP. Jurusannya? Sendratasik. Sendratasik. UNP. Ini nama sanggar tarinya apa kalau boleh tahu? Sanggar Pandan. UNP ndak jurusan labor tu? Pandan Sarumpun. Oh, Pandan Sarumpun. Ndak di UNP ndak jurusan labor. Jurusannyo kan labor. Ka labor baru tibo sinan. Itu jurusan oto tambangan tu mah. Oh. Deh, lah. Yo, ulang lek. Anu, kan lah lupo nan awak tanyo tadi tu, ah. Di ma alamatnyo tampek sanggar tari Pandan Sarumpun ko? Di Lubuk Buaya. Oh, di Lubuk Buaya. Iya. Iya, iya. Oke, yang di sampingnya siapa namanya? Deh, manisnya kamek mana? Deh, lah, Makan lah, makcik kan? Alun tumbuh gigi. Alah tumbuh. Alah. Tadi saku kok ndak bagigi, alun tumbuh gigi. Alah, siapa namanya, Dek? Tumbuh gigi. Namanya Gesuda Larasa Putri, biasa dipanggil Laras. Laras. Masih sekolah atau kuliah? Mahasiswa. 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 Semester berapa? UNP juga. Semester 8. 8. Jurusannya? Sendratasik di UNP. Sama ya? Oh, sama. Sama. UNP. Udah lama bergabung di Sanggar Tari Pandan Sarumpun ko? Kalau Laras bergabungnya baru 1 tahun. Baru 1 tahun. 1 tahun. Selama 1 tahun tu, a nan dia dapek? Beberapa tari sudah dibudayakan, seperti tari pasambahan, tari galombang juga, tari Suparia, ada juga tari piring. Oh, tari piring. Oke, terima kasih, Laras. Iya. Deh, ko nak daro nan sampiang ko, ko mau urang pulai nak? Alun tibo urang pulai lai? Alun. Alun lai? Nembo sampiang sinan, eh. Baa ko di sampiang sinan, tu di situ ado, ha? Sinan no mau ndo suruh ni. Aduh, andi. Ba, nio tagak lah siko, tagak lah ko yo lah, ha. Ha, tanyolah ko yo. Ndak putus, Tek. Jan mau putus, jan, tanyolah ko yo. Astaga, deh. Kalau Mak Ciwel buliah tanyo, sabab ko Mak Ciwel rabuik tadi dari One untuk ka batanyo ka nak daro, eh. Sia ko lah namo nak daro Mak Ciwel? Nak daro Mak Ciwel, ba anu kuah. Mukasuik nak daro nan tagak dakek Mak Ciwel ko, ah. Oh, betul lah, lanjut. Sia? Musfaharaini. Musfaharaini. Muspa. Muspa. Muspah. Musfa. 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 Oh, katian lidah, katian saketek. Mus. Muspa. Ah? Muspa. Ha. Baa kok bauluan lidah lu, Mak? Katu manyabuik aneh, Nek. Ko namo ko ndak bisa dimain-mainan ko do, Nek. Dek. Nak, Mak? Ah, kayo cek Mak pulungan tu, ah. Ah, jadi, lanjut, lanjut, lanjut. Ah, sekolah di UNP juo apo di kampus, apo di ma? Iya, di kampus UNP. Kampus UNP, oh, iyo. Oh, semester 8 atau 9 atau bara? Semester 8. Ah, kan 8 tu, Nek ndak picayo. Iyo lah, dia pada, lanjut tu lah. Kan 8 tu. 8 ke? Lah baranak, tanyo lah baranak. Alun lai, Nek. Alun lai. Ko kami ka mulai baru. Oh, iya, ya. Jadi, bagabung ka, tadi namonyo Pandan Sarumpun ko, lah bara lamo? Kurang lebih 1 tahun. Apo ado duri-duri di sinan, di pandannyo tu, apo lah babuangan duri, eh? Alun, masih ado duri-duri, misalnyo, oh, kok maleh latihan bagai, oh, kok, oh, ndak suko tari ko, gitu. Jadi, seluruh tari suko, ya? Oh, itulah. Nah, itu, Nek, batanyo tu takah itu, di jaleh. Alah, lah sudah. Lah, siko, Nek, Lik. Jadi, tugas Mak Ciwel tadi nan sabalah siko. One lo lah siko lah. Itu ambo lah, ambo salasai sampai habis. Aje lah kayo mikro ko, ha. Ha. Ka siko se lah dulu, Nek. Ayo, dari situ se lah. Halo, Dedek. Halo, manis. Kalau buliah tahu, Etek, sia namo, Nak? Namanya Atari Dwika Wulan Harfi. Atari Dwika Wulan Darfi. Hampir ndak tapeleset lidah. Wulan Harfi. Jadi, ambo. Ah, tadi? Atari Wulan Harfi. Atari Dwika Wulan Harfi. Atari Dwika Wulan Harfi. Oh, ni aku je nak manyimak. Astagfirullah. Ndak, tadi wak kampiang-kampiang nyabuik. Antari duitan, rambutan atau apa tadi? Ndak. Ndak. Lah, lanjut. Atari Dwita. Dwika. Dwika. Wulan. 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 Wu. Ya. Ah, Wulan. Mu. Wu. Pakai W. W, W, W. Wulan. Wulan. Harfi. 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 Lai jaleh. Cubo lanjutkan, lanjutkan. Tadi. Harfi, kan? Harfi sia. Itu panggilan. Panggilan Harfi. Tari. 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 Deh mandeh, ya Allah. Capek lari jam 12, Pak, ya Allah. Kalau Tari panggilan, none mananyoan sabab ambo R ambo agak payah neh. Oh, begitu. Apa panggilannya tadi? Apa panggilannya? Tari. Ta? Tari. Ulang liak, jajal, eh. Tari. Tari. Iya. Ah, dan sampiang-sampiang Tari tu lanjutlah. Iya. Ah, Mak Ciwet lah. Ah, iya, di sampiang Tari nan, kalau ndak salah ambo kalau lain ndak buto warna baju biru ya. Oh, ijau. Ah, dek tu ambo dulu pernah mambuek konten. Ndak, oh, siapa nama nak? April, Kak. April. Oh, berarti awak Maret samo, Wak. Ah, gitu. Iya. Iko guru tari untuk Mak Ciwel. Iya. Ajan Mak Ciwel manyari ya. Iya, ya, betul. Silakan. Tamak. Dah, dah, betul. Gerakannya, gerakannya tari. Gerakannya, anu, baca. Iyo, stepnyo, iyo. Bangkek sarawa, Pak, lah tadi. Madok ka muko, madok ka muko, madok ka muko. Lah, serius kalau awak baraja ko serius. Ha. Oh, ni padahal ndak ado iko tadi tu lah. Aduh. Ah, lah. Yo kah tu? Madok ka muko, Dek. Ulang, Dek. Ya aja manari. Jalapan. Hai. Hai. Pakai hai lo, gai. Nak doh hai doh. Oh, bisa, Nek. Bisa. Jadi, alah bisa, ya? Mang, Nek. Sasak ngok. Raso mandaki, ya? Ndak, mancaliaknyo murah, yo, Nek. Ha. Lah, taraso sasak ngok, kan? Kalau tibo di pelaksanaannyo, emang betul-betul adiak-adiak awak ko emang hebat-hebat, Nek. Ah, itu. Iyo. Karena memorinyo ko memori baru. Lah, iyo, leh. Iyo. Kalau memori model awak-awak ko, memori lah acok kanai virus. Acok kanai virus, dan siko nan indak mananangan di anu bana, di siko beko kanai ne. Di mang? Di pinggang. Di pinggang, ya. Iyo. Ah, itu mangkonyo one kecekan. Iyo, iyo. Memorinyo ko, memori anak-anak ko, memorinyo masih baru. Iyo, iyo. Jadi, kalau nan baru-baru ko kan sadoalah dimasuakan. Kalau nan awak, memori awak lah acok kanai instan. Aneh, nyo ngecek Mak Ciwel, pi mato ka sinan je. Langsung Mak Ciwel tanyo lah. Ndak, one lah. One lah tahu ambo tu mah. Iya. Halo, Dedek. Siapa namanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aan Sikumbang, dan kami juga mengucapkan selamat malam kepada hadirin yang hadir di studio, khususnya Uni Tina, Mak Ciwel, iya, serta bapak-bapak yang telah hadir. Dan kali ini, ada hari ini, kali kedua, Sanggar Pandan Sarumpun diberi kesempatan untuk tampil oleh Padang TV. Apresiasi dulu untuk Padang TV. Berikan tepuk tangannya dulu. Untuk di acara Malam Bagurau. Jadi, kebetulan, Aan di Sanggar Seni Pandan Sarumpun merupakan owner sekaligus pelatih dari teman-teman yang ada yang terlibat dari Sanggar Seni Pandan Sarumpun. Dan teman-teman yang menari merupakan mahasiswa jurusan Sendratasik Universitas Negeri Padang. Tapi untuk yang ikut bergabung di sanggar kami tidak hanya beralaskan dari pendidikan seni, tapi ada juga yang beralaskan dari pendidikan yang lain. Oh, begitu. Iya. Kira-kira alah bara lamo berdirinyo Sanggar Tari Pandan Sarumpun ko? Untuk berdiri Sanggar Pandan Sarumpun, One, itu sudah lebih kurang 5 tahun dari 2017, dan tahun ini insya Allah sudah masuk tahun kelima. Tahun kelima, Tahun kelima, berarti lah ciek, namonyo? Lah satu, satu pelita, ya. Iyo, satu dekade. Satu dekade. Iyo, oke. Jadi lah 5 tahun berkiprah di bidang tari, tari menari lah, ya. Ah, jadi salamo 5 tahun tu. Lah kama-kama se pai manari yang betuah. Ah, kan tumben Mak Ciwel capek manyambuang, iyalah, capek manangkok kini. Iya, silakan, Aan. Oke, alhamdulillah selama lebih kurang 5 tahun ini, sanggar kami telah tampil di beberapa daerah, mulai dari Padang dan sekitarnya, wilayah Sumbar. Kemarin kami baru saja dari Mandailing Natal, dari Kota Jambi. Jambi, ya. Dan insya Allah dalam waktu dekat kami akan ke Palembang dan Medan untuk mengikuti salah satu event yang diadakan oleh pemerintah setempat. Ya, betul, betul. Dan juga untuk mensukseskan salah satu acara wedding orang Minang yang kebetulan memang ada di Kota Palembang. Iya, iya, iya. Oh. Oke, sukses terus ya, Aan. Sukses. Iya, sama-sama, Tari dan Pandan Sarumpun dan adik-adik ya. Terima kasih, adik-adik. Ya, terima kasih. Iya, silakan kembali ke tempatnya. April dan Aan. Iya. Juga Yet, Iyet sia lah namo. Itu panggilan, namo panjangnyo kan alah tadi. Ko lah dek biaso di sampiang ante Iyet ko mah. Nyo Iyet se pangananyo. Kan itu. Nah, oke, terima kasih, ya, sayang. Makasih ya. Dadah. Ya. Semangat terus buat latihan, semangat terus berkarya terus ya. Iya, jangan sampai bosan-bosan untuk taruih balatiah, ya. Kok dapek manari itu garikan kaki, garikan tangan ya. Iya, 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 iya. Ya, tapi iyo manari iyo kah tu nak? Iya, iya, iya. Oke, terima kasih. Silakan kembali ke posisi masing-masing. Oh, betul. Nah, dunsanak nan di rumah, itulah penampilan dari adik-adik awak tadi. Awak, Pandan Sarumpun. Iya, Pandan Sarumpun ko emang luar biaso bana. Wah, oke. Mak, kito bacokan bacoan baliak. Iyo. Ado dari Mak Lecet baliak. Inyo Dang. Baliak. Dang. Ah, ado dari Mak Lecet. Dak, ko dari Mak Lecet. Mak Lecet, Dang. Dang, salam jo teknisi Padang TV, Derizon. Oh, Derizon. Derizon, ya. Lai, lai, lai. Lai tau. Lai, lai. Iyolah, lah salam baliak ka Cek Liau. Ya. Wah, dulu pantunnyo Cek Onti. Ah, tu. Buah incek mangga, incek mangkudu, Cek. Incek siampan, incek antu, Cek. Ondeh. Di ma. Ya ilah. Perasaan ndak ado pantun lai doh, Dang. Ndak ado. Ndak ado pantunnyo. Ndak ado urang kirim pantun doh. Ado pantun. Kirim salam. Oh, ni terima kasih Lecet, salamnyo. Ado I Welfiani sadang manonton. Oh, Welfiani. Welfiani. Welfiani, salam Welfiani, wak Mak Ciwel ni. Iya. Ya. Ndak, bukan Welfiani. Bako Mak Ciwel ni lo? Awak Mak Ciwel ni, nyo Welfiani. Itu ah. Oh, di salam untuk Mak Ciwel, gitu. Untuk apo salam Lecet untuk Derizon, untuk salam Derizon, untuk kru Padang TV kasadonyo. Untuk kru Padang TV kasadonyo. Yo, salam baliak. Terima kasih banyak. Antuak dunsanak-dunsanak nan sadang manonton. Yo, sado alah, neh. Salam sadonyo dari Lecet, gitu ya. Iyo, Mak, Mak. Madang. Oi. Adakah lah sudah manari? Lah. Wak caliak urang, penyanyi bintang tamu wak dari Cino manyanyi, bah. Ondeh. Oi, mantap bana lah. Korea, ya. Kiro-kiro lagunyo ko lai ndak lagu Cino. Indak. Tang cing cong, tang cing, lai ndak betul, ndak mangarti urang. Bah, lagu, bah, ado lagu. Tang cing cong, tang, tang, cek lu, lai ndak tu. Indak. Aduh, nak saya rumah tu. Nah, nah, itu contoh, contoh. Indak, contoh. Enggak, serius, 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 serius. Contoh. Ah, Mak Ciwel lah, Mak Ciwel. Ndak, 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 Cino, kan? Iko, Dang. Oh, penyanyi yang cukup luar biaso ya, nah. Luar biaso bana, sakali, yo. Memang yo dari Cino bana didatangkan. Dari Cino bana didatangkan. Tapi dinyanyian lagu Minang, lagu apa? Pop. Beko tanyo caliak sajo. Masalah lagu beko lah. Jan salah lagu beko. Ayolah, kito caliak lagu. Iyo tu. Jadi, imbau nyo lai. Imbau lah lai. Yo, ndak cubo lo lagu kalau urang Cino ko biaso lagu takama. Tang, cing, tang, tong, tang, cek lung. Jadi batang, apa, baso awaknyo, oi, urang kampuang batang cek lung, itu baso awak. Oh, takah itu. Ah, langsung sajalah kita panggilkan rekan kita, Anton. Anton, ya. Iya. Oke, Pak, mana dia cara tadi? Waduh. Ah, ko nyo Anton tu, ko Anton. Ayo, ko nyo. Ah, tu. Ah, ko dah. Adang. Ah, tu ah. Apa, bari Anton lagu lu nak. Indak, indak, oh, bincang-bincang saketek dulu. Iya. Tinggi Anton ko nak. Ndak, di baso Cino lah. Dang, baru wak kapatang basobok Anton ya, Dang, ya. Ya. Indak, dia baso Cino tu bagus. Apalah. Adang lah pandai baso Cino. Ais, 发现兄长，去告发兄父，发现父行。 Ndak baitu, Bang. Ndak baitu. Ndak. Ndak. Ah, cubo cewek, cubo. Ndak, baso awak se. Baso awak. Pandai. Pandai. Baso awak se lah. Pandai baso awak. Pandai baso awak. Tadi lah rusuah lo penonton, malah kau mangarati lagu awak. Ruponyo lai bisa baso awak. Lai baso. Baso awak se, baso awak se. Iyo. Ah, kalau boleh tahu, ah, lagu Anton malam ko? Kita duet sama Ibu Bunda Sarnita. Oh, duet basamo Leo Sanita. Oh, duet. Nan solo ndak ado? Kamanakan Mak Ciwel. Agiah punyo Adang tu, Dang. Ko mik Bunda. Ah, agiah punyo Adang. Ah, tu ah. Mande, mande. Ya, silakan nak duduk tagak di siko, Bu Sanita. Ah, tu ah. Ado judul lagunyo tu? Dendang jo urang Cino jo urang awak. Oh, dendang urang Cino jo urang awak. Eh, Bu Sanita, lurusan duduk, jangan sampai di belakangkan kameranya. Ambo lah mancaliak. Ambo pun lah ma-like dan ma-subscribe YouTube Emma. Apa? Like, lah ambo subscribe bagai. Lah ba-subscribe. Lah. Atu alah ba-share. Alah ba-share, lah ambo bagian, lah ambo komen, ambo kecek rancak di sinan. Rancak. Ah, bitu. Nah, daripado awak manunggu lamo-lamo, daripado awak penasaran, langsung sajo kito saksikan penampilan Bang Anton dan Leo Sanita dengan lagunyo kini ko. Di Malam Bagurau, bagurau kito malam ko. Haya, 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 owe punya nama si Antona, owe punya rumah di depan Sapekongan. Kalau owe boleh tahu, kamu tinggal di mana? Maukah kamu jadi pacar owe? Onde, onde koko, kalau namo denai si Martini, kalau rumah denai di Parumas Balian. Kito ko baru basuo, udah langsuang jatuah cinto. Apokoh lai udah sabananyo? Nya, nya, empok sabalado gulai loba. Kasialah tadoro urang Cino jo urang awak. Nya, nya, empok samba pario jo garunggai. Bia urang Cino, kanai tabakolai. Haya, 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 owe punya nama si Antona, owe punya rumah di depan Sapekongan. Kalau owe boleh tahu, kamu tinggal di mana? Maukah kamu jadi pacar owe? Onde, onde koko, kalau namo denai si Martini, kalau rumah denai di Parumas Balian. Kito ko baru basuo, udah langsuang jatuah cinto. Apokoh lai udah sabananyo? Nya, nya, empok sabalado gulai loba. Kasialah tadoro urang Cino jo urang awak. Nya, nya, empok samba pario jo garunggai. Bia urang Cino, ati Lah tengkak kaki dek bajoget lah. Awak lah tuo-tuo ko baa lai. Banyak nan taraso. Iyo. Banyak. Banyak deh. Wah, lai taraso garamnyo. Taraso bana ko ni ya. Manggarik-garik kaki jo kapalo deh ni. Iyo bananyo. Nak do lah lagu e dek ni, dek musik e, sia bitu-bitu dek ni. Iyo, silakanlah Mak Ciwin berbincang-bincang samo Bang Anton ko. Ya, Anton. Yang Mak Ciwel iko tanyoan ado saketek, Anton. Yo. Bara lamo Anton lagu Minang ko bitu ah. Ko kan walaupun biaso e kan Minang ya. Iya, Minang. Ado di dalam, oh, bahaso Cino tadi ndak ya? Cuma haya, haya, haya. Haya, haya, haya saja. Ya tu ambo pandai lo tu. Ah? Ambo pandai tu mah. Pandai tadi? Hanya, hanya tu pandai. Oh. Iya. Oh, huwe, huwe. Huwe, huwe, hanya, hanya tu ambo pandai bitu. Yang ambo mukasuik bahaso Minang ko mang lah lamo Anton. Anton mang di siko ya tingga. Karena ibu kito urang Sangkah, jadi. Oh, ibu urang Sangkah. Oh. Urang rumah, urang ma? Urang rumah, urang Mentawai. Mentawai. Oh, urang Mentawai. Mentawai. Oh. Ado sadang manonton kini? Iyo, inyo sadang nonton tadi. Lai manonton. Bisa ne, ambo batanyo, beko ne lo lai, beko ne. Tadi One ragu-ragu tu. Oh, One ko batanyo lai, lai jaleh dek Mak Ciwel ko dengan hati nan barek batanyo ko. Barek wak batanyo ko, patanyaan nan barek ko maleh jaleh. Iyo, iyo, iyo. Cubo tanyo. Awak berharap tadi ko masih jomblo kan gitu. Oh, indak. Hah? Indak, ambo se lah tahu dari tadi maso sendiri jo baru. Maso sendiri baa ko, ha. Jadi, lah, silakan lanjutkan, Mak Ciwel, pertanyaannya. Ya, itu ya. Iyo. Jadi kenal samo kamanakan Mak Ciwel, Leo Sanita, di ma kiro-kiro? Kita mendengarkan Bunda itu udah seperti kakak kita sendiri. Iya, betul, betul, betul. Jadi, Bunda itu mengajak kita untuk duet supaya kita ikut dalam privasi kita yang ke depan lebih bagus lagi, supaya Bunda pun lebih bagus juga ke depannya bersama kita juga. Iya, iya, amin, amin. Ya, itu ya. Berarti Bunda yang ajak Anton itu ya. Ya, mudah-mudahan selanjutnya terjalin duet-duet yang maut. Bunda besok ajak Ontin duet dah, Bunda. Aman, Bunda. Mak Ciwel se lah bara kali ko. Bacok. Iyo. Hah? Oh iya. Oh, iya, iya. Punya juga tempat namanya Laker Style. Laker Style. Di ma? Alamat? Alamat di Jalan Kampunias 8, nomor 1D di belakang pondok. Oh. Titip salam juga buat kita yang menonton di Padang TV Malam Bergurau. Ya, semua keluarga Laker mengucapkan tetap kompak selalu. Iya. Ya, tetap semangatlah kita semua ya. Ya. Laker karaoke. Laker karaoke. Laker. Ya. Oh, itu. Laker. Laker ya. Laker. Jadi kita semua family. Laker ko ndak lauak kariang ya? Ndak. Ndak. Itu lakur. Oh. Lauak kariang. Lauak kariang ya? Iya. Laku kareh ya. Laker, iya, mantap bana. Iya. Tapi kenapa, istilahnya lagu Minang, bako nio lagu Minang tu gitu? Tertariknya dari ma? Ya, dari ma, terinspirasi dari ma gitu. Dari musik dendangnyo. Oh, dari musik dendangnyo. Iya. Oh, takah itu. Jadi, dek mandanga musik dendang tu tajun langsung, ya. Ndak, perasaan ambo tadi kok dek mandanga taruang ko kan, lagu taruang mah. Tajun. Ndak, lagu taruang tadi, dek mandanga taruang. Ndak, lagu taruang tadi. Ndak lagu taruang doh. Ndak. Kok taruang je lah ni. Dek mandanga itu terinspirasinyo cari bundanyo dek Anton. Oh, dek terinspirasi lagu taruang tadi tu. Lagu taruang. Lagu taruang, iya. Oh, Anton lai bisa bahaso Padang? Kalau bahaso Padang lai pandai lah. Lai pandai? Lai pandai. Oh. Jadi, kalau mandanga musik urang Minang ko kan samo dengan makanan kan, lamak rasonyo, jadi mandanga lagu lamak bunyinyo. Oh, lamak bunyinyo, lamak mandanganyo. Katuju dek urang Cino, kan sero, lamak bunyinyo, sero mandanganyo. Lamak bana. Oke, sukses taruih yo, Uda Anton. Uda Anton atau ke apo, Mas Anton? Uda Anton. Uda Anton. Tarimo kasih yo, Uda Anton. Sukses taruih untuk karyanyo dan Bundo Leo Sanita. Ya, terus berkarya. Mami Leo Sanita, ditunggu yo panggilan duet untuk Entin. Yo, Mak Ciwel yo, ka manunggu jo, tapi lah lamo. Tunggu-tunggu. Iyo, Mak Majiwa, bah. Ih, lamo. Aduh, aduh, aduh. Lamo, yo. Ibo bana. Ibo bana ati. Awak dek katuju lagu Taruang ko, untuang-untuangnyo buek lagu Taruang Balado, kan? Awak batigo mambaoan beko ne, awak ulang lai ne. Awak anu, awak rilis baliak ne. Oke. Jadi rilis baliak. Iyo. Eh, Taruang Balado ko? Iyo, awak suruh Bu Lio masak. Awak nan ijau ne. Merah mahal. Iyo. Oke lah, dunsanak, dunsanak, tarimo kasih untuak Uda Anton. Iya, terima kasih, Anton. Ya, ya, silakan kembali ke apanya ya. Oke. Ya, ya, terima kasih, sukses selalu, Uda Anton. Sukses. Nah, kan, jauah penyanyi awak nak. Dari Cino. Dari Cino. Caliak sinan nah. Caliak si apo tu, Tania tu. Tania ko. Ini kamek nak. Awak langsung bacokan kembali, Pak. Ado caliak. Ado komentar dari dunsanak awak. Siapo lah? Ado John Kasim, sampai jam bara acara di Padang TV, Pi? Ah, sampai jam 11. Sampai jam 11, kan? Ado pulo dari Mas Tia. Ah, Aceh. Keren. Keren, ya. Keren. Ih. Coba baca, keren. Keren. Keren, yo, keren. Iya, keren. Deh, langsung sampai aman deh, nah, tu lah, eh. Keren ni, cek ni, ya. Keren. Iya. Ado pulo dari Uel Fiani. Uel Fiani, ya, salam dari Ciwelmi. Ciwelmi, ya. Jadi, dunsanak-dunsanak nan di rumah, pokoknyo taruih se pantengin acara Malam Bagurau ko, nak, Mak. Ah, tu, ah. Karena di siko ko tampek kito tu, namonyo tu, Bergurau, bergurau ria lah. Bergurau ria. Iya, bergurau. Dan juga sekaligus bisa menampilkan kreativitas, kreativitas anak-anak nagari, anak-anak kampuang awak, iyo, bakat-bakat nan tapandam, bakat-bakat nan tasuruak. Iyo. Nah, jadi bisa siko ditampilan dan juo tradisi-tradisi atau musik-musik tradisi bisa ditampilan. Tradisi, tra. Tradisi. Tra. Tra. Iya, tra. Iyo, tradisi. Iya, iya. Jadi, Mak Ciwel. Ya. Tadi kan, tadi lah talanga lagu bintang dari Korea kan gitu kan. Iya, raso mancaliak Jong Lee, apa, iya, ya? Raso mancaliak itu, neh, pacen kaki, ndak, deh, kalau mangecek tu kaki jan mangarik. Oh, iya. Raso mancaliak. Deh, ya ampun. Pokok sesuatu lah, Nenak. Iya. Jadi, awak apokan lah baliak lah. Karena ado duo penampilan awak di session, Oh, di session. Session berikut, gitu. Session berikutnyo ko ado penampilan, awak minta Izik ko balagu ciek lai, Mak. Karena urang dari India nyo mamintaknyo balagu banyak bana, dari Bengkulu, dari Palembang, dari Malaysia. Izik, Izik, iduik Izik, iduik Izik. Izik ko dari Molabuh ciek. Dari Molabuh, Izik je baru. Ah, iyo tu. Ah, iyo tu. Ndak rancak bana ne, setuju awak ne. Ne kadang-kadang tabaco pikiran ambo dek ne. Ndak, awak mau ota-ota je, awak pulang dulu lah. Ah, dilah. Yo, mota lamak, awak baliak lah. Kopi mota, mota untak kopi sakarek yo. Iya. Beko, beko, tadi untak kopi sakarek. Mota baduo jo Mak Ciwel. Kami duduak kini. Kini kami lo mota jo Mak Gulong. Mota lah, mota lah, yo. Ko giliran awak lo, Mamak. Yo, yo. Tadi mengenai lagu Mamak nak, sajak tahun 72 Mamak mambuek lagu nak, sampai saat kini. Berarti beliau ko dengan karir pencipta lagu Minang sampai saat kini ndak pernah baranti-ranti. Iyo. Padahal kawan-kawan Mamak lah banyak nan pai nak. Oi, lah banyak. Baranti ndak mambuek lagu lai seperti Samsi Hasan almarhum nak. Barantinyo dek karano ndak ado lai. Iyo, iyo. Ndak ado lai. Ndak adonyo kama nyo, Mak? Lah berpulang. Lah pulang. Oh, lah dulu, lah pai dulu. Iyo, jadi semangat beliau ko sampai kini. Oh, lah barangkeknyo, yo. Walaupun beliau sudah tuo gitu kan, tapi beliau tetap menciptakan lagu untuk nan mudo-mudo kini, nak, Mak. Betul, betul. Iyo, masih tabaco zaman. Berarti beliau ko mengikuti zaman, ya. Iyo, slow rock. Bahkan sedang lagu laku-laku kini, nak, Mak. Alhamdulillah. Sampai anam kini sedang bagarap, Mak, ya. Apo lagu nan sadang Mamak ciptakan kini tu nan ka dibaokan samo penyanyi pendatang baru awak? Nan ka dibaokan ado pernah lagu Mamak dulu, penyanyi Mamak yang lamo, si Cika Andriani. Cika, ya. Cika. Nah, itu sedang digarap kini tu. Iya. Vokalnyo lah masuak, tapi alun disyuting lai. Oh, betul. Tinggal syuting, dubbing vokal lah. Ya. Tinggal syuting lah ya, tinggal syuting lah ya. Tinggal syuting lai. Judul lagu itu, Mak? Jadi, sudah itu ado penyanyi awak yang tampil pertamo tadi, Izik Jambak. Izik Jambak. Nah, itu ado pasangannyo dari namonyo Novita. Novita, ya. Novita, ya. Itu kawan Doraemon tu. Itu permintaan dari urang Jakarta. Nah, jadi mungkin hari tanggal 5 akan masuk dirilis di studio. Oh, begitu. Ah, iko saketek, Mak. Ado ndak pesan-pesan Mamak ka para pencipta lagu, ka para penyanyi-penyanyi pendatang baru, atau untuk penyanyi-penyanyi lamo? Apo pesan dan harapan Mamak? Kalau pasan tu dengan indak bana bapasan awak, tapi mereka-mereka tu lah kemajuan sangat pesat bana. Iyo, jadi indak, harapan dari Mamak. Nan harapan, harapan ya, dari Mamak. Semoga andaknyo lagu Minang ko jan manjadi tuan rumah di daerah awak. Iyo. Jan di daerah awak sajo jadi tuan rumah. Iya. Kalau dapek di daerah urang bisa manjadi tuan rumah lagu Minang ko. Oh, wah. Tepuk tangan saketek. Ya, oke, tepuk tangan. Tapi awak caliak kini, Mak, lagu-lagu Minang ko memang lagu Minang, tapi pop nak, Mak. Lah sampai kama-kama kini. Iya. Lah penyanyi nasional malaguan lagu Minang ko. Oh, iyo, betul. Jadi, ya, harapan Mamak ko untuk Padang TV dan ka pemerintah awak. Ah, tu ah. Harapan Mamak. Ado harapan Mamak. Ado harapan dari Mamak atau keinginan dari Mamak. Apo harapan Mamak tu? Apo diparatian, apo baa, bitu ah. Iyo. Kalau dapek andaknyo ya. Iyo. Ndak kan dari seniman-seniman kalau mambuek organisasi baru, itu DPP SMI. SMI. Artinyo Seniman Minangkabau Indonesia. Iya. Nah, jadi kalau dapek itu tu bukan dari bidang nyanyi sajo, seluruh kesenian. Oh, ya. Oh, bakat-bakat seni dari ranah Minang ko, ya? Ya, termasuk randai, tari, segala macamnyo lah. Termasuk rabab, silek. Ya. Kalau dapek itu tu ndaknyo jadi yang penggemar-penggemar seni, kalau dapek ndaknyo setelah kami dilantik bisuak kan, bergabunglah. Ya, bergabung, harapan kami bergabung. Harapan kami bisa bergabung dan pendatang-pendatang baru kalau ado maraso yang kurang bisa dilatih. Bisa dilatih. Oh, baik. Tinggal dan saling itu, saling tadi, Mak Joel. Tinggal saketek di Mamak tadi kan tari, misalnya. Non komedi ndak buliah masuak, Mak. Itulah tergabung. Itulah tergabung. Lah tergabung, Bang. Dang ko dang ndak manyimak, tapi lah bawa. Lai ado yang seni. Ah, baru, baru, baru. Menyangkut dengan seni. Rabab segala macam, ya, ya. Kabau Indonesia. Ya, ya. Oh, baik itu. Jadilah, Mamak, terima kasih banyak atas perbincangan awak di malam kini. Amin. Iyo. Oke lah, awak apolah baliak, awak kan tibo awak di session-session anu ko. Oh. Ujuang-ujuang. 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 Jadi, dunsanak banyak taragak jo mancaliak Izik ko balagu. Iyo, kalau baitu, bah, awak mintak si Izik ko untuak sarato nan jauah basalam-salam, mahibur dunsanak awak pado malam kini. Kok jauah, kok iyo, kok jauah awak jambau-manjambauan, kok dakek awak turuik-manuruikan. Ah, iyo, katu. Ah, kok jauah bana awak di lua nagari, saliang danga-mandangakan. Iyo, katu ndak, Iyo kan? Iyo kan? Iyo, katu. Itu. Langsung sajo kito minta Izik dulu. Ya, ado Izik Jambak nan ka balagu berikutnyo, nan ka mahibur dunsanak-dunsanak kito nan di rumah. Jadi, untuk dunsanak, nan cak awak togak ya. Ah, togak lah awak dulu. Togak, togak. Iyo, togak lah. Togak ya. Ka ladang, mari ka ladang, ka ladang baduo-duo, taragak awak, awak badendang, badendang, basamo-samo, basamo kito di siko. Ayalah, aduh, sai. Itu goyang, goyang itu. Ah, goyang, eh. Iyo. Ah, dia suruh lah Izik ko, dia si kuah. Ah, tagak dakek Untin kuah. Ah, dakek Untin ko tagak, Zik. Ah, tu. Ah, Izik, ya. Di tangah tu gue nak. Oh, nah, tu ya. Jadi, indak disangko si rigo-rigo. Pipik sinanduang mati di ateh pamatang. Oh, sinan mati, ya? Iyo. Ya, udah ulang baliak, eh. Ulang baliak. Indak disangko si rigo-rigo, pipik sinanduang mati di ateh pamatang. Iya. Indak disangko-sangko, salamo babarajam awak bacarito. Iyo. Kini tibo pulo di sesi terakhir awak badendang. Oh, iyo malah. Iyo kan? Iyo. Lai masuk. Masuk lah, Jah. Ah, itu. Nah, dunsanak-dunsanak yo. Tarimo kasih buat dunsanak-dunsanak awak nan barado di ma sajo pado malam kini ko. Baiak nan manyaksikan malalui media sosial, ado pulo nan manyaksikan malalui live streaming yo. Live streaming. Iyo, ado pulo nan manyaksikan sagalo-sagalo macamnyo. Sagalo macam, eh. Sebelum kito penutup, Ya. Gue ko kan penutup, ado tari piriang. Ya, ado nan manonton di TV bagai. Ayo. Ya, ya. Nah, mari kita saksikan dulu Izik dengan lagunyo. Bialah riak nak. Ah, tu ah. Salamat manyaksikan di Malam Bagurau. Bagurau kito malam ini. Apolah mungkin kasiah di pantai ka manyimpan tando. Oi tido, bana ombak, hujan jo rinai turun juo. Manolah mungkin kasiah di pantai ka manyimpan tando. Bialah pungguak kawan gamang di malam sunyi. Bia den rintang hati, palarian saluang jo bansi. Iyo rado kalah, oi pungguak usah manangih malam ko. Buliah nak tageh manahan hati dagang sansaro. Biakanlah ria nan manapi. Buliah nan ilang jajak diri. Tido bana ombak, hujan jo rinai turun juo. Manolah mungkin kasiah di pantai ka manyimpan tando. Oi tido, bana ombak, hujan jo rinai turun juo. Manolah mungkin kasiah di pantai ka manyimpan tando. Bialah pungguak kawan gamang di malam sunyi. Bia den rintang hati, palarian saluang jo bansi. Iyo rado kalah, oi pungguak usah manangih malam ko. Buliah nak tageh manahan hati dagang sansaro. Buliah nak tageh manahan hati dagang sansaro. Wah, luar biasa sekali deh. Amuah sembe yo mato manangah. Iyo. Iyo, mu maele lo i mato dek nak neh. Iyo. Wah, agak-agak mailia-ilia iyo mato tadi manangahnyo. Iyo, nampak dek ambo tadi tu. Manangah, Majulah kamari kalau ngecek. Oh, iya, kamu, kamu. Acok, acok mundur, baa lo. Jan suko mundur. Maju, abak. Tah mundur ka mundur je, maju tah bilo nak. Iyo. Jadi kalau awak, kalau bajalan tu yo maju. Iyo, iyo, harus. Itu tadi karya siapakah itu? Karya dari Agus Taher yang dipopulerkan oleh Bang Odi Malik. Oh, iyo, populerkan Odi Malik, karya Agus Taher dulu. Ndak, karena Bapak Agus ko lagunyo ndak amuahnyo selain penyanyinyo, ndak amuahnyo mageng-geng. Berarti penyanyi Bapak Agus? Ndak, cuma lagunyo tu awak suko kan. Oh, suko. Lagu-lagu Bang Odi, suko, suko. Soalnyo sangko ko lah kalua lo kasetnyo, karena sarupo do kaset lo awak mandanga, ya kan gitu, ya. Iya. Nah, jadi kalau awak mandanga lagu-lagu Minang ko ya, nah, sadiah awak. Sadiah, sadiah. Anu. Labiah sadiah lo pado filem India lai. Wih, manga-manga tu do, Nek. Nah, mangato, wak mancaliak Pak Awang balagu tadi tu, yo ampiang, ampiang. Apo se ampiang tajiraok lai tu? Dah. Tajiraok dek mandanga pas Pak Awang anu tadi mah. Tajiraok? Tajiraok, bitu. Oh, tajiraok, tajirambab. Tajirambab, ah, tu bahaso Indonesia. Tadi awak mancaliak Pak Awang tadi ampia tu tajirambab. Ampia tajirambab lah. Ya, ya. Nah, jadi dunsanak-dunsanak nan di rumah, terima kasih atas kehadirannyo dan partisipasinyo, alah bakomen di media sosial, alah manyaksikan YouTube kito, dan juga jan sungkan-sungkan saksikan taruih Padang TV ko, karena Padang TV ko alah TV digital. Lah digital. Ah, dunsanak-dunsanak di ma sajo bisa manyaksikan. Dan dunsanak-dunsanak bisa pulo menampilkan bakat-bakatnyo di ajang Malam Bagurau ko. Iyo. Ya kan? Iyo, batua. Ah, tu ah. Jadi, sebelum kito manutuik acara ko, awak ajak penyanyi-penyanyi nan tampil tadi tu, awak manyanyi basamo-samo. Jadi malah. Ah, awak manyanyi Ratok Pasaman. Dan Mak Puluang manyanyi di muko SPD, Anton jo Leo Sanita. Iya. Iya. Inilah penyanyi-penyanyi, Mak Puluang ko pencipta lagu langsung. Silakan, silakan duduk. Ah, jangan sampai membelakangkan kancah urang. Ndak duduk tu, nak. Tagak, silakan tagak. Oh, silakan. Silakan tagak. Ah, inilah para penyanyi-penyanyi kita, ya. Kita di sesi terakhir langsung lagu Ratok Pasaman. Dan dunsanak-dunsanak, terima kasih alah hadir, dan untuk bintang tamu, terima kasih banyak alah mengisi acara Malam Bagurau ko. Ontin dengan segenap kru Padang TV, untuk dunsanak di ma sajo barado, untuk Mak Ciwel, Mak Adang, Mak Sansir, dan seluruh bintang tamu mengucapkan terima kasih. Saksikan terus Malam Bagurau, bagurau kito malam ko. One pamit, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Bagurau, bagurau kito malam ko, Ratok Pasaman. Ampek suko mananti, Padang Tujuah Diak nan jo Pinaga. Di sinan dulu adiak bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu adiak bajanji, bajanji arek bakato bana. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak pueh diak mato mamandang. Ati den haro yo haro cameh, cameh ko adiak disupiak urang. Ati den haro yo haro cameh, cameh ko adiak disuntiang urang. Hei, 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 hei. Rusak. Baliku batang sinuruik, ikannyo tasabuik balarangan, ko tadorong diak ganjua suruik, antah ko adiak dalam pinangan. Ko tadorong diak ganjua suruik, antah ko adiak dalam pinangan. Janiah aianyo Batang Pasaman, tapian mandi.